Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Awan babaek! Awan! Awan! Adda! Awan! Adda! Nito, awan nga raw! Anay ko! Daytoy mat! Oops! Nasipaw ko tayo, ma'am. Nakarit ka, ah? Dirit-dirit tayo, ma'am. Anay ko! Anay! Batam timak! Di ka bastag pabasulatan itisaan kong aramid. Naawatam? Di ka naglibak! Nabasa kami ang conversation nyo iti cellphone mo! Idarom kayo iti babaem! Sige! Aramidam ti kayat mo. Saan nga umdas dayta nga ebidensya? Tiks lang dayta. Naimbag kumaano na aktuan da kami. Taiso, agdarom ka. Basta darumak! Aglablabas kan! Grabe ti pa ng paspasakit mo kanyak! Diyak ka baalanan, Jordan! No di mon kabailan. Sinaan na kon? Pumanaw kan? Tapno awanan ti problemam. Idarom ko di asawak, tatang. Kastalatan ti aramid yung agasawa. Agdindin na rum kayaw. No saan ani Jordan ti mangidarumken ka? Sika ti mangidarumken kwa na. Tatang... Awan mo't nga ron napintas a pagbanagan ti panagdindin na rumyaw. Takanayon mo't latta ti panagapayaw anak kaw. Sinaaklangan ti asawak, tatang. Ha? Nauma akon. Nabanug ako na yun. Agsarita kayo pa'y anaimbag anak kaw. Uray kumano awan anak yaw. Saan kay abasta makapagsina? Taadda ni Vian nga anak yaw. Carol. Makam mo ditan, tatang. Basta sinaakon. Kat alaag ti anak mi. Jordan, anak. Anya di imbaga ni abalayan kanyak. Nagapa kayo man kanon kini Carol. Kat kayat nakakanon asinaan di asawam. Baybayan nyo no kasta ti aramiden na. Tauray siyak. Nabayagan akayat ko asinaan di manugang yo. Tanagalas ti ugali na. Pagsaritaan nyo, anasaya at tisaan nyo apagkinkin na awatan, anak ko. Kaasi di anak yo, nuagsina kayo. Maasi kayo kuma iti apo ko. Nagalasmot ngamin ti ugali ni Carol. Nailaw anak anang ikasar ken kwa na. Basol na no apay akanayon ti panagapa mi. Di mo kuma ipabasol amin iti asawam. Tadamot kam malim, anak ko. Agpada kayo nga adda bidot na. Basta, manjak matan nanang. Nagpatinggan ti pasinsyak iti dayjay a babae. Saan kami nga agkatunusan? Saan nga asawa ti pangibilbilangak ken ni Carol? No dikit kalaban, nanang. Anya? Ala, Vian, anak. Tulungan nak amang ikarga dito'y bag iti kawustawan. Diyak kaya't apanawan ni daddy, mami. Nagalas ti ugali ti amam. Isa panawan tan. Apay, di ka maasyan kanyak, anak ko. Kanayon nakakabilan ti amam. Di mo sabidungan ti panunot ni Vian, Carol. Nagalas at talaga ti aramid mo. Agpay sumatakab kabilan nak, sana ya? Agpada talaang. Tauray siyak. Kabkabilan nakmat. Mami, daddy, saan kayo kumamanan nga agapa? Wen Vian, di ka madanagan. Ta saan kaminton nga agapa iti inam? Tagsi na kamin. Ha? Saan na, daddy? Please, saan kayo kumanga agsina? Diyak kayat ti broken family. Di kayat ko complete family tayo kuma. Pasensya kan anak ko. Saan kami ngagkinaawatan iti inam? Saan ko nga ayatan? Nakarkaro payasan kan ngay ayatan. Agpakpakasi ak, mami. Daddy, saan kayo kumangag
agsina. Ikuyog ko ti anak ko, Jordan. Di ka bastag desisyon, Carol. Pagpilyan ta ti anak ta. Vian, sa nga pulon ti taon mo, mangpili ka no asino kada kami iti inam ti sumurutam. Asino ti pilyam? Siya kwin no ti inam. Agsao ka, Vian. Dua kayo sumurutak, Mami. Daddy. No siyak lamay sa. Yak kayat ko man ti makibiyang iti anyaman a desisyon yung agasawa. Ti apo ko ti pakaasyak. Kasta unay apa nagsangit na. Di na kayat ngagsina kayaw. Jordan, Carol. Tatang, Uray siya, maasyanak iti apo ko, anak ko. Apay, saan tayo ka din ang mapagsaritaan iti nasaya at daytaw eh? Amangan no maornos yu pa iti bagbagiyaw, anak ko. saan na mornos, nanang? Wananang. Talaga sigura kastuyan ti wagas. Tapno agsardengan ti panagap-apa mi iti anak yu. Ay, kasanungay abalayan. Anya nga ron ngay, abalayan. Awan mabalinta. Di kay madanagan. Tano sumurot ti anak mikin ni Carol. Jak agliway amang Ted iti suporta ti anak ko. Ngam no siyak ti pelyen ni Vian. Masapul mo't amang Ted iti suporta ni Carol. Alaak ti anak ko. Jak itulok asi ka ti papanan na. Ta ma-impluensyaan iti nagalas nga aramid mo. Agtal na ka. No agsasao ka. Kasla na hushustuan ka. Sika ati na alas ti aramid na. Ala, hustown, di kay man agapan. Ala, aramidin yaw, ti kay kayat yaw. Ta saan da kami mutla dengdenggan kini abalayan. Makipag naagtapay lang diti balay ni Lolong Vian, ha? Sana bale. Agi patakder tanto iti balay ta. Intun bumaknangak. Mami, ni Daddy ngay. Asino nga yan ti kadwa na iti balay? Makamumuto na iti biyag na. Sigurado, mangisangpet day iti sabaling asawa na. Ha? Amumutan ti kinababairo ti amam. Iso di mon panunutan, ha? Irwam mon ti bagim, asaan mo nakaden na ti amam anak ko. Tanagsina kamin kan ni dadim. Kailiw kun ni daddy, mami. Agawit ako man ije balay. Di kagdanag, tasarong karan na kantumot lang ti amam dito eh. Tamasapol amang yag iti kwartang abastom, anak ko. Aga brodak tatang, da kayon ti pangital ka kanivian. Anya? Kahit amo ka din ti anak mo nga agabrod ka, Carol? Saan, tatang? Diyak kayat nga iba ka. Ta sigurado adi nakpalubusan. Idi pa'y lang amin adi na kayat nga agabrodak. Kasta unay apa nagsangit na idi. Diyak ngamin kayat na makita nga agsangit ti anak ko, tatang. Nasaysaya at mutlaeng no ibagam kenkwana. Tapno amuna. Ibagak to into nag-flight akon. Basta di yu pa'y lasasawan ita. Asino dyan sangpet mo a babae ije balayo, Jordan? Ni Fatima dayjay nanang. Ti kabarbaro amanugang yaw. Anya? Bayan yaw ta yam-amok to kada kayaw. Una yan. Kasinsina yu pa'y laki ni Carol. Ada-adagosan kasukat na. Anya nga raw, talaga akasta nanang. Nasingsingpet nga dayon ni Fatima, ngam ni Carol. Iso ti kayat ko akaden na, tanaragsakak kenkwa na. Tatang, ag-flight akon iti mabiit. Ag-flight kan ngam, di mo pa'y imbaga iti anak mo, ti papanaw mo. Diyak nga rod kaya makita ti panagsangit ti anak ko, tatang. Iso ada kayon tun ti mangibagakan kwa na.
Ibagamkit din, anak ko. Diyak ka ba ilan? Da kayon ton. Awagak tulangan iti cellphone. Inton adda ako ni iti airport. Vian, apok, kasaritam ni mamim dito'y cellphone. Ato'y Ha? Sa dino nga mintayan ni mami, lolo? Apay nga awan pa'y laang dito'y balay? Akwa, basta, kasaritam ni mamim, apok. Hello, mami? Hello, anak ko? Di na ko magurguraan, wan. No apay nga aramidak ti kastoy. No jak agunay, awan tinapinta sa masakbayan ta. Iso ang masapol amang gadak iti adayo. Ha? Ayan nyo nga min, mami. Agawit kayo kuman dito'y balay. Ta dito'y tayo nga agsasarita. Sa anak pa makaawid, anak. Basta agsingsingpet kawan. Di kagligliday. Kandi kag sangsangit tapno sa anak ngagdandanag iti papanak. Ha? Papanam ngay, mami? Manggadak iti balasiw taaw. Ada kita dito airport. Flight ko itang aldaw, anak ko. Anya? Sige. Tani, agsagana akon. Bye. I love you, anak. Hello, mami? Please, saan ka kumapo manaw? Di ka umadayo, mami. Mami? Awanan. Apay nga yapi manaw asana nagpakada ni mami, lolo. Apay ngay. Ala, di ka nagsangit, apok. Wan, patpatgan na ka ni mamim. Isungag trabaho para ken ka. Nagpay suwapat-pat ka, nak. Apay ngay alinibasan, nak. Apay ngay sana nagpakada. Di nakay kayat ni mami, lolo. Saan, apok? Lam na ka ni mamim. Iswadi ka kuman agpasugnaw. Wan, Mami, agawid ka kuman. Mami! Nanang, ila ko kung tibalay ko dito eh. Anya, apay ngay anak ko? Agawid kamin ijay probinsya da Fatima. Ijay kamin ngagnaad. Anya, kahit di mo ilako ti balayo sayang, igit ti kalsada dayjay. Basta ila ko kon. Tati mapaglakwak. Ket pagpatakdermi iti balay mi kini Fatima ijay lugar da. Anya, kat kasanon ti anak mo, ikuyog mo. Saan akayat ni Fatima, nanang? Kun may sa? Amang ano saan matla palubusan ni Carol asumurot kanyak ti anak mi. Sana bale? Tapaw itak to iti kwartana. anay ko. Simurubanan ti sakit ti sakakin ti sikit ko. Marikatan nakamag na. Ngem, ikarigatak. Tain nakriingan ti apukok. Aldawan. Vian, apok, bumangon ka. Taaldawan. Ada klasim ita, apok. Saan nakasumarek, lolo? Ha? Apay? Maulawak. Kasla na bambanog ako unay. Kanasakit ti barukong ko no agangasak. Anya? Ne, awan mat inararamin mo idikalman, apok. Nagid-ida ka mat laeng dito'y balay. Agkakapsutak, lolo. Nasakit ti barukong ko. Anya? Ay, sos, kasanudaytan nga'y.
umay ka nga ron manganan. Sapay jak, unay makapag naapok. Nagsakit manenti sa kakensikit kaw. Saan ka mabisin, Lolo? Pilitem timagan, uray basit laeng. Tapno pumigsa ka. Jak mabisin, Lolo. Saan ko maapilitan amangan? Jak kayat. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Ada problema anak kaw. Ni Vian, saan amang mangan? Anya? Ni, apay ngay. Pilitan nyo Kaslaawan ng gaganay gayan na. Di pa'y rumrumwaren dito'y balay. Ipacheck up yo, Tatang. Sapay simro ti sakit ti sikat kan sakak anak kaw. Jak makapag na. Awagan nyo ni Jordan. Taisupay latimang kuyog iti anak mi. Ay na, awanan da Jordan dito'y. Nagawid dan ijay lugar ti babae na. Anya? Talaga tinakdaran nan ti kadat babae na. Angam sana bale. No adda baro nga asawa na. Adamat kanyakon. Ha? Anya ka din day ta sa asawam? Carol? Kinapudno na, Tatang. Adan boyfriend ko. Naamamok diti abroad. Kat amangan nagdan na kami iti mabiit. Ala, abalayan. Siya kon timang kuyog kinibiyan. Mapan kami iti doktor. Agyaman ak abalayan. Jak ngamin kabailan timag na. Ano pilitak? Adamot asumakit ti sikat kan sakak. Ay, saus. Limtigmat nga agpay sa ti dua asaka mon abalayan. Wen nga rod abalayan. Kanayon asumuruday to'y asakit kaw. Isu nga ano sampay mapan ipacheck up ti apo ko taa. Uray ta adda impaw et ti ina na kwarta. Wain abalayan. Lola, anya ka no ti sakit ko? Apok. Ala, anya ti sakit ko, kunak. Apay ngagsangit kayo matan. Ala, agawid tadwang. Taije balayong kadalulom ti pangibagaak, apo. Unayan ti kasasaad ti apo ko ta abalayan. Yaklaim pagarup amadaan iti sakit ti puso. Wan nga rod, nakakaasim at ti apo ko ta abalayan. Nagdagsin ti barukong ko anak kaamo iti dayta. Kahit anyat ko na ti doktor ngay. Agagas ka no ni Bian abalayan. Kat ikararag tayo nga maagapan ti sakit na. Babaan ti agas. Wen dakil ti kaasi ti Diyos. Patya ka din abaybayan ti apo ko ta. Wan abalayan. Agtalak tayo kin ni Apo Diyos. Ta isulaang ti kabilgan a doktor. Winumangagas iti apo ko ta. Adamat kaya man sakit ko, Lolo. Matayak ka din iti mabiit. Ay saan apok? Agbiag ka pa'y itinapaot Bumakit kan tupay met apok. At idog pa'y tibiyag mo. Lolo, Ala, bumangon ka. Tamangan ka. Wen, nagluto ak iti aros kaldo. Nitib amano, ti insagpaw kaw. Naimas dayjay. jak mangan, Lolo. Mangan ka tapno pumigsa ka. Kun tapno makatumar ka iti agas mo. Wen, tapno
maagasan ka. Damami kanda di tigagas ko, lolo. Ibagayo ka damami kanda di. Taagawit dan ditoy. Kaya't ko idan makita kan maarakop. Kaili kong damami kanda di, lolo. Apo, Sana bali tatang. Umandanin ti flight ko. Agawid ako ni ti mabiit. nasayaat nga ron anak ka. Tapno maasikaso maanaimbag ti anak mo. Ape ang nagbanag mo't tinakasta ti anak ko. Nakakaasimot ni Vian, tatang. Ala, di ka unay agladigit. Tabangan no di mo maipamay sa ti agtrabaho. Basta agkararag tayo anak ko. Dakil ti kaasi ti Diyos. Ba't yan tayo apaimbagan na ni Vian? Sige nga rod, tatang. Kan amangan no kadwak ti boyfriend ko nga agawid, Sumurot ka no iti panagawid ko. Hay, talaga tinakderam ti kadat boyfriend mo? Awan dakas na, tatang. Tanawaya akmatan. Kan adamatan sa baling asawa ni Jordan. Siyak tulakit din. Aniyan, anak ko. Mabalin ka di, anak ko. Di mun ikuyog ti asawam iti panagawid mo. Ha? Taapay, tatang. Da kayo laeng ken ni Jordan ti kayat ni Vian a makita. Awanen ti sabali pay, anak ko. Ha? Pangaasim, ipagpagapumla ko man iti anak mo. Imbis amaragsakan ti anak yo ang makakita kada kayo. Ang mga no agladingit laeng no makita na nga addan sa bali nga asawa. Sumurutakyan ka, Jordan. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Naawan agbantay. Sayang ti mapastrak, Fatima. Basta sumurutakyan ka. No di mo kaya't asumurutak, di ka mapan itian ti anak mo. Imbagak matkin ka akasapulan nak ti anak ko. Masakit ni Vian. At masapol amapat ganti kayat na. Kayat nakano amakita. Pau-pau itam mo't ida iti kwarta. Anya pay lang iti sapulan da. Sa balilat tamat ti presensyak, bakit? Nabayag ngaminan adikam nagkitkita iti anak ko. Masakit ti anak ko. Kat kayat ko amakita ti kasasaad na. Sumurutak nga, Rod. Sige nga ron. Makaammo ka, Fatima. Nakaturog ti apuhok, Barok. Bigla kimotong ni Vian, tatang. Wen, Barok. Takasanaw. Nagbasit mo ti kankanan. Mabalin ka di aringan, tatang. Wen, tay-tay mo't anak katurog. Vian, apok. Vian. Adda ni dadim, apok. Daddy? Vian, anak. Kumusta kan? Kailiw kayo unayin ka ni Mami, Daddy. Kailiw da kamutan, anak ko. Apag iso, kaduak ni mamim. Agpaiso? Ayan ni Mami. Daytoy man kaabay ko ni mamim a Fatima. Ti may kadwa a mamim. Taison ti asawak ita. Hello, Neneng. Kumusta kan? Song batam ni mamim Mami ko nam ti asawak. Wen? Taiso ti may kadwa nga inam. Lolo, uminumak man. Makaininumak. Sige, apok. Mabitlaeng tayalaan ka.
kayo kan ni daddy. Tadyak kaya't makita di sa bali nga asawa na. Ni Ha? mamik lang ti kaya't ko makita. Iso lang ti asawa ni daddy. Iso na ti dadakkel ko. Awanan ti daddo mapay. Damami kan daddy lang ti kayat ko makita lolo. Diyan kaya't makita di ka barbaro nga asawa ni daddy. Ala, bayam, takasaritak ni lulam. Ta iso ti mangibagakin ni daden. Apo, Anak ko, panagkunak, makapadakes kinibiyan ti panangikuyog mo iti may kadwa nga asawam dito balay. Iso saya at siguro nung pagawidem pahilaan. Nanang, Sapay kumata maawatan nak anak ko. Panunutam kumati anak mo. Amangan no kumaro ti sakit na. No adda pa kasairan tirik nana. sige nanang. Aramidak ti bilin nyo. Ni, apay nga pagawidan nak. Ada nangisit a planom? Gaputa sumangputan niya sigod nga asawam? Pagawidan nak matan, Jordan? Fatima, imbagak meten ti rason. Masapul ka di nga ulit-ulitak nga ibaga. Di mo man pagrason ti anak mo, Jordan. Ti kunamkit di, kaili mo ja ex mo. Kat iso a pagawidan nak, tapno makasolo kayo. Maaramid yo ti kayat yo. Punasam day ta nga atap mo. Taawan kinapudno day ta. Si kaitan ti ay ayatak, Fatima. Tila ang anak ko ti pampanonotak. Iso apa nga asim. Makikooperit ka kumamat. Kaya't ko nga umimbag pa'y ti anak ko. Hay, Fatima, please. Mawatan ako ma. Sumagmamano lang nga aldaw ti panagnaid ko ditoy. Kun maysa, dito'y balay dananang ti pagturturugak. Sa anak nga umyan ijay balay da katugangak. hay, sige, makamu ka. Di ka nga ron agpasugnod. Wan? Alawanan, ay ayatan ka. Iso sige, pilitak nga awatan ti sitwasyon, Jordan. Diyak kaya't ang mga asawa kay ti sa bali daddy. Ni mami lang ti asawam. Ha? Na kayo ti agasawa. Da kayo lang ti dadakkel ko. Kaslang kapsutak no makitak nga dan sa baling asawam. Ha? Kwa? Di ka madanagan. Tapinanawa ko ni Fatima. Nagawid din ijay lugar da. Nagsina kayon, daddy. Kwa? Uwan anak. Nagsina kami. Thank you, daddy. Bastag papigsa ka, wan. Agpaimbag ka. Kandi ka unay agladladingit. Tama ka padakas kan katikasta. Wan? Wan, daddy. Talaga apumiksa akon. No da kayo kan ni mami ti kaduak dito'y balay. Ayan ni Vian. Aday jay siled. Kalkalpas na nagdigos. Kat, kumastante anak ko? Kas jay lata Gambangan matan iti adaw. Sipod si mang putak ditoy. Ala, mapan kan iti ayan na. I love you, mami. Kailiw ka unayan ama arakop. Kasta akmat kan ka anak ko. Ay na, agpaimbag ka, wan. Agpapigsa ka. Wan, mami. Amok apumigsa akon. Takadwa kayo manan ken ni daddy. Complete family tayo manan. Iso anak karagrag sa kakunay. Mami!
Agyaman nagtapinatgam tikid daw ko adi mo ikuyog ti kabarbaro nga asawam iti panagawin mo anak ko. Napatag ti anak ko kanyak tatang. Iso nga aramida ka amin nakabaulak. Tapno maparagsak kulaan. Iti kasta, agimbag adagusan. Agimbag batkit di ti apo ko. Basta makumpleto ka no ti imbaga ti doktor a panagagas na. Uwan tatang. Ay na, masya na kiti anak ko. Kaslag kapsutak ang nakakita iti langana. Grabe, tikimuttungan na. Nagimas tilinutom asidaan, mami. Wen, taamo ka paboritom ti kasta aluto, anak ko. Sinigang abangus. Oh, adtoy pa iti sabaw anak ko. Agigop ka. Wen, daddy. Inapoy man pa'y, daddy. Wan, mabitla ang anak ko. Kumusta te apo ko ta abalayan? Dakkel tinagbaliwan na balayan. Rimbawat amangan. Ken simmaranta. Ha? Ay kat, nasaya at abalayan. Ken amangan no sumreken iti pagadalan na inton umay alawas. Napintas adamag day ta abalayan. Wen abalayan. Ket patsyag ati kaadda damami ken dadi na ti may sa arason. No apay asimmaranta ti apo ko ta. Talaga adakkel ti maitulong ti presensya dagiti dadakkel na abalayan. Ket pakaragsakak unay. Tapinat ganda tikid daw ni Vian nga apo ko ta. Papa namanan ngay, daddy. Agawid ako na iti balay ni Lulam, anak. Saan kan nga agawit ijay, daddy? Anya? Saan amabalin Urayan nak ni Lulam. Ibagam adito'y kan maturog, daddy. Anya? Please, dito'y kayon balay ni Lolo ang maturog. Ta dito'y matamat maturog ni Mami. Di mo't kunayo apis kayon kan ni Mami. Asaan kayon nga agap apa? Ha? Kwa? Uwan anak. Dito'y kayo nga rodan ang maturog Alaan yun to amin ang abado yu ije balay ni Lola. Ta dito yan ti pagnaadan nyo, daddy. No adda asimit anak mo, patgam ti kayat na. Dito yan ti pagturugam. Ang damat pagturugam dito'y. Sa anak komportable dito eh. Apay, di mo kayat makita ti panagrupropak, kasta ka di? Tapnam mom, nakarkaro pa'y ajak kayat makita ta panagruprupam. Makasuya akit kitaan. Agtal na ka man? Kunammatlan asino kang agsasao? Kat, anyat kayat mo ita, kabilan nak? Sige, padasam tabalsan ka. Di ko nam kabutang ka? Ha! Kabalan kabalsan ko nam sa. Nuapay mo't ngami na nagamaam mo ta idi Agbababawi ka nakiasawa kan ka idi. Nakarkaro pa'y kanyak. Naamukla kasta ti ugalim ide. Saan ka pinakasaran? Adayo na singsing puti nobyo kita ngamsi ka. Adayumot anasingsingpet ni Fatima angam sika? Ubing pay. Naasikaso. Nadungo kanyak. San akasken ka nga apera? Uray tanatatarmot nga dayo tinobyo kita ngamsi ka. Huston kurak! May kankan na eh. Sige padasam ti mang kabil kanyak ta talaga balsan ka mo. Carol! Jordan! Husto daytan. Anya kay kaday. Anya man ti pagap-apaan yun aya. Ay na. Nataengan kayon. Kas kay laobing nga agap-apa. Adapay kit atiw yon atin ejer nga agap-apa. Day tamanugang yu Ipilit na kati pumanawon. Kat saan lang arod da palubusan ti anak nan. Diyay lakay kayat na tararamidan na. Sika ti mangirugrugi ti apa, Carol. Di mo ipabasol kanyak. Sika Stone! Anya kay kade. Ti ammo ti anak yo. Saan kayon nga agap-apa.
Kasta pala ti aramid yaw. Naimbag ta medyo adayo dito itayan na. Sana mangag ti panagsinsin nung batiyaw. Hala, gusto na itan. In kay kat asikaswan jay anak yon. Hello, Jordan. Kasano, di kan agawid? Talaga adi mon mapanawan ti sigod nga asawam? Mawatan ako ma, Fatima. Di nak ngamin palubusan ti anak ko. Di mo man pagpambar ti anak mo? Amok naornos yon ti amin iti asawam, kat nagsinublian kayon. Sana pudno dayta. Pudno! Kanayo na may tagtagainap ko dayta. Di nak ngamin pagpanunutan iti dakas. Basta agawid kan, Jordan. No di ka agawid, nasaysaya at langan nga agsinatan. Anya? Saan Di ka kadi agsasaw ti kasta. Bayang, tagpakadak iti anak ko. Tapno makaawidak. Jack amukin ka. Sige, bye. Awanan dakit di iti bain. Saan, Daddy? Di ka palubusan a pumanaw. Dito'y kayo laang. Tapno complete family tayo aka na yun. Agsubli akmat laang, anak. Duawin no talo nga aldaw ko la siguro ijay. Mapan ko la kitaan tinapanawak a negosyo mikin ni nanam a Fatima. Sorry, Daddy Ngamjak kayat. Anak, Agsakit ti barukong ko no saan kayo makita ka ni Mami. adamat ni mamim, anak. Saan nakapanawan? Saan na kompleto ti aldaw ko no saan kayo makita, Daddy? Dito'y kayo kumalaang. Basta saan da ka pampanawan. Sumra ka ko ni Jay Skulinton bigat. Da kayo ti kayat ko amang itulod kanyak, Daddy. Kumusta ka ditan, honey? Mami? Oh, Vian, anak. Ada ka sa pulam? Kasarsaritak biit ni Daddy Maagari. Kaya't mo akasarita? Honey, kasaritang biit ti anak ko, ha? Oh, ando ti cellphone, anak. Ni, apay nging cancel mo ti awag ni Daddy Maagari. Jack kayat dahi nga agbalin Daddy. May salaang ti amak. Ni Daddy Jordan laang, Mami. Please, Mami. Baybayan nyo ko man day jay atao. No asino man day jay alalaki. Ni kumalaang Daddy ti ipatagyo. Agpagpakaasi akada kayo. Sinaan yun day jay atao. Ta sininaan mo to ni Daddy ni Nana Fatima. Please, Mami. Sige. Ala. Jakon awagan day jay atao. Di nakpagsawa ni Tikasta. Ta sikatim mo una ng loko kanyak, Jordan. Katapay, di mo maklon aya alalakiro ka. Wen! Aklonak! Ngam nakarkaro ka pa'y ngam siyak. Si kamot latin ang puwersa kanyak ngaglalaki. Gapoy tinagalas nga ugalim. Nagsasao ka. Anay ko. Kasla ka na husustuan. Daytoy mat! Nagalas at talaga ti ugalim. Nalalas ti ugalim, ha? Mami! Daddy! Ha? Ata kayo matkayam dito likod ti balay. Kunak nunap-napanan yun. Itay pa'y laasap-sapulan kayo. Wen, anak ta. Agpapaangin kami. Nagmayat meten no kasta nga kuy-kuyog kayo. Nagmayat tiriknak no makitkitak tinapintas alinangan nyo, Mami. Daddy. Tangay awan klase kita. Mabalin ka di arumwar tayo. Agpasyar tayo. Ha? Uwan, sige anak. Agpakuyog ka pa'y laki ni mamim. Saan Dua kayo amang kuyog kanyak, Daddy. Sige anak.
Agrobot ka nga rodan. Tapno masapa tayo arumwar. Wen? O sige, mami. Si katimang kuyog kinivian arumar. Apay, di mo nang nagjaim bagana. Dua tamang kuyog. Talagang awan patag ti anak mo kan kanya. Napat patag di babaeng ti anak mo. Agtal na ka. Di mo amot isasawang. No saan anapatag ti anak ko kanya. Awanak ita ditoy. Insakripisyok ti negosyok. Gapo iti anak ko. Kat kasmat kanya ka. Insakripisyok matitrabaho kay abroad. Gapo iti anak ko. No kasta, nagpasyar dagiti talaw, abalayan. Wan abalayan. Nagsublen ti sigod apang maginibiyan nga apo ko taan niya, abalayan. Wan abalayan. Kan pimig sa manain. No pa'y agtultuloy latta ti panagagas na. Sana balay, takunamat ti doktor nga agimbag pa'y ti apo ko ta. Basta itultuloy na ti panagagas na. Wan panagkunak. Ti presensya dagiti dadakkel na ti adda amang pasarantaken kuana. Wuna, sapay la kuma, tamaornos metten ti amin kadagiti agasawa. Hay, kinapunno na abalayan. Kanayon latta ti panagapada. Ilimlimod da ti panagapada. Tati amunivian ket nagkapyadan. Hay, unayan aya dagiti nga agasawa. Okay damit, idinabiid da pa'y anagasawa. Wen nga rod Hay, jakman ammo. Nauray kasano ti pamagbaga kadakwada. Isulat tamat ti aramid da abalayan. Awan ka di pa'y ni daddy, mami. Awan pa'y mat anak, napanan na aya. Kuna namat nga adaman pan nagatangan ni J-Store. Ngam awan matan. Ay, amang ano da nasabat na anak ka istoryana, ah? Iso na taktak. Nagbayagan ngay. Pimanaw sa matan ni daddy. Pinanawan na tayo sa manan. Ah, ay isaan? Saan nga aramidan ni dadim dayta? Ha? Adan ni daddy? Ni, nabartag ka, Jordan? Ala, Vivian, anak ko. Sumrakan ijay silid mo. Wan? Tagsarita kami kini. Mamem, Nabartag kayo matan, daddy. saan? Basit lati. Inanam ko anak ko. Alan, sumrak ka iti silid mo. Dagbanding kami man kani mamem. Anak, Sige nga rod, daddy. Apay ang nagbartag ka si Mangpet, Jordan. bibiyang mo ko ma. Awan pakibiyang mo kanyak. Da saan kan nga asawa? Saan nagmatan nga asawa? Lalakiro. Si ka ati babaero. Anak ko, si kagat timang tungtung pa kanya ko. Anay ko. Dito'y pitiraman na. Huston! Anya ka kadi? Mami! Daddy! Anya tararamidan nyo? Aga papa kayo kadi? Ha? Saan anak ko? Saan? Naglinlinambing kami kini mamim. Awanan kakiti itibain. Alan anak, agsublikan iti silid mo. Wan? When, Daddy? Sikatin mo na ng kabil kanyak. Iso asyak di mga lipas. Mami, apay anak ka sunglasses kayo dito unag ti balay? Kwa anak ko. Actor Isaac namin.
Kadya kaya't amaakaran kayo, anak. Ha? Kita agman ti matayo, mami. Ay, isa na. Maakaran ka. Ha? Ala, ingkag di ko sanwan. Tapno saan ka amala daw iti klasem. Noan niya launay nga minti pag-apaan nyo anak kaw. Kanayon kayo nga kinabel. Kita man talangam. Na black ayan ka manay. Basol di manugang yung atatang. Kastalatan ti aramid yaw. Agpinpin na basol kayaw. Hay, ti amo jay anak yaw. Nagkapya kayaw adadakil na. Di na laam mo alimad ti panagap apayaw. Tatang, Kahit anya ti planaw, tanagaduman tadugol tarupa mo. idarom ko ni Jordan, tatang. Ipabalod ko. No idarom mo, ni Vian ti apektado. Sigurado nga agladingit no mabalod ti amana. Day tangarod ka tagbalbalin alapad, tatang. Ti anak ko. Di yun to matdangdangan ti may balakad kada kayaw. Ti makunakit pilitin nyulatan ti agkapya para iti kakaysuna nga anak yaw. Ala, tingkay tuludan ti anak mo. Ha? Sa to agasan no madamdama dagitadugol mo, anak ka. Uwan, tatang. Isumat lagayam asana kayat ni mami nga ipakita ti mata na kanyak. Di nanugmat kayam ni daddy. Kaasimat kayam ni mami. Nangag ko ngamin nga imbaga ni lolo. Ilimlimad ka no da daddy kan mami ti panagapapada. Apay ngay. Kunak no pisdan. Ngam saan pa'y matlagayam? Bay, anak. Panawan kanwan. Uray ta na itulod kan diti pagadalan nyo. Mami, mabiit man laang. Apay, anak. Mabalin ka da kitaan na kita matayo. Ikatan nyo kumati sunglasses yo. Takita at dagiti dugol yo. Ha? Ni, anya dugol nga ibagpakam. Awan matdugol ko. Adda, mami. Nangag ko amin ang nagsaritaan nyo kan ni lolo itay. Ha? Kinabil na kayo ni daddy. Sorry, mami, ni. Anya tikit daw am iti sorry ngay, anak. Sorry. Ngamin, gapo kanyak. Kabkabilin na kayo manan ni daddy. Ha? Ilimlimad yung matkayam ti panagap-apa yo. Ti amok ngamin kat okay kayon. Anak ko. Nakakaasi kayo mat, mami. Ay, adamat la basol ko. Basol mi adwa ka ni dadim. Ala, sumarag kan iti classroom yo. Tagawid ak matanwan. Ni dadim ton timang sukon kan kainton dismissal yo. Daddy, Mami, pakawanan dak ko ma. Ni, apay, anyat ikidawam iti pamakawan, anak ko. Ti kayat ko ngamin kat kompleto latta ti pamilya tayo. Diyak kumakayat nga agsisina tayo. Katuan mat anak, kumplito tayo mat. Wan, ngam nabayag mat kaya man nga ilimlimad yu ti panagap-apa yu. Ha? Basol ko no apay nga agap-apa ka nagkin-kinabil kayo latta. Ipilit ko ngamin ti panagkapyayo nga uray marigatan kayo mat nga agkapya. Anak. Iso asiki. Saan da ko na panunutan pa'y, mami?
Daddy, Ha? no saan nyo na kaya tiagdan na? Sige laang. Uray saan na mapatkan ti kayat ko. Basta saan kayon nga kapag ka nagkinabil. Ha? Diyak kayat nga kinabil kayo latan itag na na yun. Iso ano talaga kayat yung tagsina? Aramidan yun. Nasakit man nga maklunod ko na broken family ti mabanguna ka pamilya. Vian, anak. Basta dahil tilaglagi pa nyo. Ipatpatag kayo unay. Katjak kayat nga damadangran kada kayo. Iso sige. Oray saan na kompleto ti pamilya tayo. Basta saan kayo nga kinabil. Hello, Jordan. Apay ngay mawag ka? Ha? Saan ka din akailiw, Fatima? Ha? Kwa. Okay lang nga oray saan ka pa'y agaw-awid, Jordan. Awan problema kanyak. Maawatan ka matkat. Ha? Okay akla ang ditoy. Agawid ak iti mabiit. Ha? Nakalagip ka mat. Apay, nagapa kayo manan iti asawam? Kwa? Basta agawid ak dita Fatima. Ha? Sige Makaamu ka, Jordan. Anyat sang sangitam Carol. Sangitam ka ti panagawi din ni Jordan iti ayan ti babae na. Saan na day tatatang? Anya nga raw. Anda na si kugan tinubyo kay abroad. Kat umadanin ti kasarda. Ha? Inalilaw nakday dyan lalaki. Pinangnamnaman naklagayam iti awan. Kahit nalabit. Nakaamirisan Tadi na kamit ngamin mabalin nga ikasar. Nakasado kamit nga raw, anak ko. Iso nga awatem tigasat mo. Ipamay samkit di ti atensyon mo iti anak mo. Tapno na anayan ti panagimbag na. Fatima, sinurpresa nak Apay nga inlimid mo amasikog kagayam. No kasta, nakargaan ka di pimanawak? Ay, ladingitak. Ngam saan asikat ti ama to'y sikog ko, Jordan. Anya? Sorry. Ngam ti amok, awanan namnamakin ka. Isuan na kay relasyon nak iti sabali, bayat ti kaawan mo. Anya? Isuan na saya at matay may ka. Tapno maalam dagiti kagawaam dito'y balay. Kat may mayat matlaang, no iti personal ti panagsinata. Tapno makuna aporomal ti panagsinata. Fatima. Kat no ti maipapan iti nagpuunan ta iti negosyo. Awan problema, itad ko ti share mo, isublik amin ken ka. Vian anak, nagsubliak anak ko. Daddy, sumra kayo. Thank you anak ko. Ngam, apay dagita nagdadak kalabagyo. Ag naeda kon ditoy, anak ko. Tapno maasikaso ka na imbag. Uray saanan, Daddy. Please. Ha? Saan kayo ngagdanakan ni Mami? Makonsensya aktumanan no agapa kayo. Kat agdin nangran kayo. Diyak kaya ta mapasamak ti kasta. Ha? Kwa? Saanan anak? Jakon kabilan ni mamim. Ikarikday taken ka. Apay ang nagsubli ka? Huston Jordan, nabanuga kung agpampamarang iti anak ta. Kan may sa, namuanan ti anak ta nga agpampamarang tala nga okay. Ngam kinapudno na, gumay gayab-gab mat agurat at iti kaungganta. Apay,
Awan ka din planom amangurnos iti amin. Seryoso ka iti day nga ibagbagam, Jordan? Wen Carol, makonsensyaak. Gapo ka dagiti imbagbaga ti anak ta kadata. Mabainak amasyan kenkwana. Kinapuno na. Kastamit lang tirignak. Masya na kiti anak ta. Ngam anya nga rod. Talaga siguro asan na paraburan iti kompleto a pamilya. Itulok mo nga rod asaan ama kompleto ti pamilya tayo. Kat ni Fatima. Kasano nga rodan? Nagsina kamin. Addan sa bali akadindan nana. No kasta? Agpada ta anaibati, Jordan. Ha? Kinapudno na. Uray tinobyo ki abroad. Nangasawan iti sa bali. Ngam inaklon ko ti amin. Ipamay saklatan ti atensyon ko iti anak ko. Ipamay sata, Carol. Duwata amang sikaso iti anak ta. Pakawanan ako makarol. Ado ti nagbasulaken ka. Kat ikarigatak ti agbalbaliw. Noan niya dagiti saan mo akayat nga ugalik. Ikarigatak nga ikatan. Tapno awan rum sa apagapaan ta. Para iti kakaiso ng anak ta. Nakasaganak nagbaliw. Nulakit di tayo kanakpay iti may sa atyansa. Carol. Sorry, Pakawanan nak. Aminado akmat kiti. Sana ka perpektong asawa. Ado ti pagkurkurangakan ka. Iso ano anya amat dagiti saan mo akayat nga ugalik. Baliwak. Kat sapay kumata mapakawan nakmat, Jordan. Ay ayatan ka, Carol. Ay ayatan ka mat, Jordan. Agtinulong ta amang taripato iti anak ta. Mami! Daddy! Agpaiso ka din dahito yung makit-kita kan mangmangag ko. Wan anak, saanan apanagin ko kuna. Pudpud nun daytoy. Daddy! Wan anak, kat pakawanan da kami kuma. Noan yaman dagiti nagkurkurangan mikan ka iti kalabas. Sorry. Ipatpatag da kaunay. Anak. Wan anak, napatag kay ti biyag mi. Isungay karigatan mi ti agbalbaliw. Para iti pagragsakap. Agpinatag kami kini mamim. Aginggat ingka na anak ko. Agyaman at daddy. Mami. Kunakno saanan ama ornos ti amin kada kayo. Ipatpatag kayo matunay. Kat ikararag ko kan ni Lord. Asapay la kumatag paut pa'y ti panagbiag tayo. Tapno ado pa'y atawan ti panagdadan na tayo. Congratulations, Vian anak. Nakagraduar kan iti kolehiyo. Ay na, congratulations anak ko. Ay na, nakaadal kan. Kasla kaano la idi ubing ka. Angam ita, balasang ka na talaga. Agyaman nak mami, daddy, utang ko ti amin kada kayo. Agyaman nak iti adwa sakripisyo yu kanyak. Ket agyaman nakmat iti adu nga anos yun ang papaagas kanyak iti sakit ang naglabasak. Ken ti panang paadal yu kanyak, mami, daddy. Pagrebengan mi adadakkel mo dayta anak ko.
Isu nga awan ti rumbeng apagyamanam. Nayat unay ti Diyos. Ta iso tinangagas ken ka. Naimbag kan anak ko. Uwan, Daddy. Kat apaman na makasapulak iti trabaho. Siyak tumang tulong kada kayo kan ni Mami. Saan ada kami ti panunutam? Dikit di masakbayam ti isaganaam, anak ko. Basta kayat ko asubadan ti kinaimbag yu kanyak nga anak yu, Mami. Daddy. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Ket ita. Sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Bintong, agsagana ka, tada papanan tayo intong bigat. Sa dinaw, Uncle. Agbits tayo, hintay mamat ag-relax. Tapno, may relax mo ti panunot sag paminsan. Sana puro trabaho. Ay katwen Uncle. Ken tapno makapasyar ka man mat, Bintong. Ipasyar da ka man mat. Uwin, Uncle. Oray, di kanto agbalo ni ti bado mo. Tagumatang tayon to iti bado iti papanan tayo. Ha? Kat, uwin Uncle. Wala. Check upom to nga raw da na yung bagtaylugan. Uwin, Uncle. Ay, wan gayam. At to yun ti swildom. Pasensya ata, medyo na-delay. Okay lang, Uncle. Bentong, isadeng mo man iti batog ti store. Gumata nga kiti danom tani mawawak. Uwin, Uncle. Ala, Floro lakay, kuyugan na kagumatang. Sige, bumabata nga ro din, Dura, baka... Ay, na. Ay, makaginawa pa ititawa na kainom. Wan nga raw, baka... Nan, lukatam man ta pizza, ta mangan taman, ay mabisina. Sige, mabitlaang. Agay ta, nalukatanan. Mayat to'y flavor a pinili, baka... Mangantan. Sagay sa dalay ti danom ti ginatang da. Naimas. Kan, di da pa iyo format ti kan kaninda. Mangmanganda. Naimas. Mabisbisinak dita. Mang kalaog lakan. Makain ino kumakon. Ay, di dak pa ikan. Uray, danom la kuma. Si Kangay, Bentong. Di ka bumaba. Di ka mapan gumatang iti inuman kan kanam. Di ka mabisin. Inkamat gumatang iti tanom kan merienda ma. Ta, intad kumatan ti swildom ka anakan. Uwin, Uncle. Inak gumatangay. Agluto ka pa yan niya, Bintang. Sakan to aglangaw. No, malutom amin na balon tayaw. Sakan to mapanaglangaw, anya. Uwin, Uncle. Floro, lakay. Intaglanguyan. Ay, wan, bakit? Intan. Mala, agan anus ka, Bintang. Taag shopping tayo to no malpas tayo nga aglangaw. Adda na pinta sa pag-shoppingan dito ang lugar. Sige, agluto ka. Tala sa bali a pagtrabahak. Panawa kong daw litag. Grabe mo, ti pampamayanda ka da tao. Diyay laag namnam ay tamuda. Ipatrabaho da amin kanyak. Oray ko ma, no dakkel ti sweldo kadakwada, kas driver da. Ngam nagbasit mo't nga raw. Ay, kunada, umay kami ag-enjoy. Ngam isuda mo't laang tagin-enjoy, kan agri-relax. Tamabambanugak mo dito niyag trabaho.
Bumatang tayo iti short pan kan badom. Saanan antay, tag tiptipidak nga main. Diyak kaya taggastaws. Ay na, di ka kadagdanag. Da kami tagbayad. Mangpili ka niti may sa short pan, kan may sa t-shirt. Agyaman na kantay. Aw, daytoy ti kayat kaw. Nay, sagmamano day ta. Nan, kita man ti tag price na. Adtoy antay. Ni, 400 mo ti t-shirt. Nangina. Ha? Dito ti pagpilyam, dito'y baba. Sagsasanga laeng dito'y. Ganda iti short pan. Sagsi 50. Dito ti pagpilyam. Ha? Ala, agpili kan. Sagay sa laeng, wun. Uwain, antay. Ang sige, mabalin mo't kidya mangala ka dita sagpo 400 a t-shirt. Basta may sa laeng, wun. Uwain, antay. Antay. Awan mo tuntay ginatang yu abadaw. Anya, langik kam. Dito'y matlalugan antay. Apay, pinanawa maya tulugan itay. Wan ata, binaunak ng iti agim matang. Ay na, ay tinakaw da siguron. Napukaw amin. Saan antay? Jay laang sagpo 400 tinala da. Anya, ay sayang. Ay, wan nga rod antay. Sayang na talaga. Simbangpot kay magaya man na nagpasya rin san bentong. Wan, insan fimya. Kahit kumusta ti pa nagpasya rin ay. Nag-enjoy kayo umutlaang insan. Nagadumot ti post niya antidura ti Facebook na. Iso dalang ati naginjaw insan. Ha? Tapay mat. Kadwada ka mat. Makabandog matagmanihaw. Ay, one matkit di Ang at least nakapasyar ka. Kan, impus mo nantidura di bado kan short pant aginatang na para kan ka. Anya? Kat amon ti caption na itipos na. Anya nga insan. Regalo me iti kaanakan mi a driver me. Ingatangan me iti bado na. Kunana. Anya? Ay una yan. Abay, masapol aya mapanda ipupusti kasta. Ado nga ro din nag-comment. Sana all kung kunada. Umapaldakin ka tayong gatangan da kay tibadom. Nuamok lang kumakasta. Diyak ko man inalala da diya pa daw. Ha? Day takot sagsasagasot kan sagsi 50 ti pupusdan. Ha? Kasta lang ti presyo da gijay? Wan insan. Ay, sana pa'y impos nga rod. Napukaw pa ije maysa. Napukaw? Ay, mimpopos na pa'y lang around. Ngarod Nakapukawan na nga eh. Ijay mo't lang Addan sa kano nakastruk iti lugan. Ta saan ilak. Anya? Ay, sayang nga rod Jay pa'y mo't kurkurson hadak tinapukaw insan. Anyan? Ipaspasikat man la daan ti Facebook ng gatangan da kay tibadom. Gam napukaw mo ti daduma. Sagsasangagasaut kan sagsisingkwinta pa. Nakay, kita umbanday tuy. Ipadas mo. Ha? Ay nangalaam nga di taapan talaod. Napintas ba? Inalaki jay nagshoppingan tayo. Sa mamanuday tangay. Awan, libre. Libre? Asinaw tinangilibre kon ka. Di ka nadlaw, ajak binayadan. Impalaran ko lang ay balaybay dito abagak. Sa akrimwariti pagtagilakwan. Gamsanda mo tanadlaw. Anya? Nalaing kamot gayam nga gilibas, makay. Katwan Siyak pa'y matikunam. Bagbagay mo lakit di daytoy. Mala, ta isuot kon to no bigat. Papanam no bigat. At datin darak akasar, bakit inakagpakita ta kababain mat no paayag ta awis da. Umayak mo't. Ha? Agad sika ano sumurot ka? At damat kitilugan. Mapantang araw. Nakasaganan tilugan, bintaw. Mapantayaw. Uy nang kail. Ti insuot ni Uncle Labadaw.
Kasla, iso mo tinapukaw at t-shirt ka ginatang may kinantay. Bentong! Apakas tauna panangkita mitibado na angkel mo. Ha? Antay. Kapadpada na nga maintay, ginatang tayo at t-shirt ka. Agad, gaputa kapadpada na. At apo mo nga isuday ta. Ha? Saan mo't antay? Kat no sagay sa kayo iti ginatang ko. Isungagpada kayo. Wara ka mo't ngamin, iso na pukaw. Pinukaw mo mo't jay sagpo 400 na ginatang ko. Nagninapay mo't nga rod. Ha? Nala, di mo kita-kitaan tabado na angkel mo. Agmaneho kakit din. Tayintay makipangan ni jay kasara. As usual. Adda aklat tamanin dito'y lugan na mangururay kada angkel kan antay. Nabilang mo't lagayam ti sumrek dita restaurant kapag kasaran di tindaran da. Iso ajak nakastrike. Ay na. Itayak pa mabisbisin dito ayan tilugan. Didak pa'y malagip nga umay kitaan mo da angkel kan antay. Ay. Inak man lamang kita niti mabalin ko apanganan. At dapay matkidi kwartak dito ya. Isom, ti paggatang kaw. Bentong, at ginatang ko sapatos mo. Ipadas mo. Ha? Ay, mabitlaang antay. Nay, eksakto mo't gayam. Medyo nalawlaw antay. At da basit allowance na. Ay na, silsilam tulangan iti kapas, no papel, no iso. Basit laeng mo't. Antay? Kat, anya ti bagam ngay. Thank you, ante. Kasta surwam, dag thank you. No, adagatangan mi para ken ka. Taman mano ti amo, akas ka na kami. Ngay gatangan dati babaw nanday ti kagawaan. Uwan nga rod, antay. Kasla, daan da ito ya. Wag-wag ka di da ito, antay. Uray wagwag, ta original. Ha? Anan ti brand new, no saan mo ta signatured. Uray wagwag day ta original. Kita mo ti tatak na tay sikat na brand na ita. Kan uray wagwag, tanangin Ha? Amom no mano ti pinanggatang ko. Mano nga, antay. Sa nga ribu. Ay, nagngina mo tayo. Kat daanan, antay. Nangina, ta branded kat nga rod. Uray daan, basta branded. No, gatangam iti brand new ti kasta, 5,000 day ta. Isungag yaman ka, makasapatos kay ti branded. Ay, gayam. Di mo mampay ikatanta sapatos mo, ta picturak man pay. Ha? Sige, agpwisto ka. Kasta. 1, 2, 3. Aday ta. Mabalin mo nga ikatan. Agtrabaho ka. Bintang, kalakan. Inggatangan kay t-shirt pan mo. Ay, thank you, uncle. Ay, wanam day ta shirt pan, ta nangino day ta. Ha? Sagmamano nga, uncle. Sag pa 500 day ta. Nay, nagninan. Ay, katwan mangtudak lang arodan na lakapay. Tay nanginan tapno di mo matkon ko na. Uncle, kat anyat ibagam nga ha? Thank you uncle. Welcome kanakan. Hawan mo't siguro ti makunam kada kami kiniantem. Tasan kami mo't anaibot. Naparabor kami ngagpadpada. Sana ya. Le, wen ko nam bintang. Wan? Uncle? Tanuan niya ti kanan may kat kadamay. Kanuan niya ti balor ti badom may. Isumat ti balor ti badom. Sana ya. Ha? Wen ko na muna. Wan? Uncle?
Insan, adamam mo timpos niya ang tidura ginatang nan para kan ka. Ha? Anya nga impos na, insan? Jay sapatos maginatang niya ante. Kanja ginatang ni Uncle Flora short pan mo. Ha? Pati presyo, ingkabil day jay. Anya? Jay balor jay sapatos, sangaribaw. Kat jay mat short pant, 500. Detalyado si ka. Ulbud daki di Kunada sa nga ribo di sapatos. Ngam nakitak di price na itayan titapan na. Sangag asot mo't. Anya? Kantay short pan. Saksi 50 laeng. Ni, isu mga agpay so day ta jay impos niya ante a short pan. Day ta inusar mo. Sagmamono day ta kunam. 50 nga road. Ni, kat sa kunada 500. Ha? Kuslo di mo mo ti style da uncle kan antay. Ibagada sa nga ribo ti 100. Nayunan day ti may sa asiraw ti presyo ti katangan da. Ay, una yun? Di dalagbay ni tikas di nga raramidan da. Ipaspasin dayag da nga gatangan da kay ti kawis mo. Ibagbagada pa ang inginaan na kawis ngam saan matgayam. No adala ko masabali a pagtrabahwak. Pumanaw akong itayan da insan. Nagriga mga ruti sumapul iti pagtrabahuan itan insan. Nang runa kadatangawan nagadalan na. Ay, uwan nga rot Iso nga anusak pa insan. Naimbag to lano adda sa bali a pagtrabahwak. Ay na. Nabsuga ka. Ay, uray siyak nga rod, Floro. Naimas di sindata dito yung restaurant. Ay, wen. Anyat ka na ni Bentong ngay. Mabisin lakit di day jayan nga gururay di parking lot. Di mo kunaan nag-take out ka. Ay sayang ti kwarta. Kat, anyat ka na ngay. Yalam na tan iti subsobra iti restaurant. Tadya man at na bati at taraon iti bangir alamisaan. Ay, nagadupay lang na Inkalaan ta isupot ta. Aniya? Daytan, titik out ta ka ng jika nakak. Ha? Ay sus. Nakitak tinangan itay dita. Nagdugyo tamangan. Inamamulan na pa'y amin nagitakar niya na bati da. Kat? Ni Bentong matimangan, si Kaya. Ha? Ay sige, mabitla nga rod. Inak dumawat iti supot da dito yung restaurant. Suro, tagman da uncle kan ante dito restaurant. Nagbayag da. Mabisina kon. Ay. Dagi chay damat kaya man. Timakderdan. Ni. Imakar ni ante ti bangir alamisaan. Isup-supot na dagiti today ti bangir alamisaan. Sa bali mati alamisaan ang nagkapon da. Kanin siguro ti aso di isup-supot da ti customer. Urayik ida dito yan. Adtoy, Bentong. Kanam day ta. In-take out may parakan ka. Ha? Di insupot damat iti bangir alamisaan ti bagbagada nga in-take out da. Ne, awata moon. Ta, mangan kan. Adto yun. Ta, inak managpalas. Lukatak man na ito. Tul-tulang matag ito Adamot natin na. Ngam, adain na po na. Adamot lasag. Ngam, basay. Naglukon da gito akabalay. Anyat pagkitkitaan da kanyak. Asaw? Kanan ti aso mo tayo. Amukon. Jak ibulun da ito Iduling ka. Nakaluto kan, Bentong. Mabisina kun. Agar mo sartayon, Bentong. Wenang kal. Antay. Agar mo sartayon. Nakagawa pa yan. Mangantayon.
Nay, anya ngay dayta inda sarmaw. Pinaglalaok mo matitultulang. Natengkas ka tayo na po yan. Wen angkal, indadang ko tay in-take out yung akanak ko ma. Ay nagloko kan! Anyat pagkitkitaam ka na kami kinaangkal mo! Aso! Kahit, da kayo ngay antay, angkal. Anya mo ti pagkitkitaan nyo kanya ngay. Ha? Nakarkaro pa'y siguro ng maasaw ti pagkitkitaan nyo kanyak. Agul uli mo kaklaang, antay, angkal. Ngam aglablabos kayaon. Ket pasensya kayaon na inaramid ko ti kastaw. Takayat ko lang iparik na ti parparik na yo kanyak, antay, angkal. Ala, padasin yung ipaunag day takas lakanan ti asaw. No anyamot ti marik nayaw, antay, angkal. Ulitag tagkid daw iti dispenser kada kayaw, antay, angkal. Ngam kayat ko la amang rik na kayaw. Isong ay naramid ko ti kastaw. Ket alag mo tanda ito agun daway, ngagpakada akon kada kayaw. Ha? Ay. Apay ngaya pumanaw ka. Asino nga'y ti kadwamin? Pumanaw akaw, nantay. Taadan sa bali pagtrabahwak. Pasensya ka, no, ada di mo nagustuhan nga naramid mi kinantay. Ay, suray, kaanakaan, kahit pangasim, di ka kumapumampanaw. Ay, awan ka duwa mi kinantin diti balay. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Grabe, friend. Nakitak manan itay. Limabas ijay balay. Ha? Asino? Asino pa'y kuma? Ni Mark Anya? Sika talaga. Makilkilig ka manan. Ay na, pagbigyan nakadilatan. Nagtaerkat nga minan ni Mark. Anyan? Tulungan nakman alis. Tapno papansin nakmat ni Mark. Sige, tagagaraak to ti mapan iti balayda. Anya? Maiturod mo? Namati mo't. Rabak ko kadilaang. Pakpakawan mo't Anyangay ko matibagak. Pulos mo't Disikan ti mapan no kayat mo. Nakarkaron aman, Jack. Kababain mo't Mas daw ka siguro no apay nga imayak dito'y balayaw. Alays. Ha? Apay ka di, Mark. Anyat gagaram. Kinapudno na. Nabayagan akayat ko ti umay dito'y balayaw. Ngam maunak ti agbain. Anya? Tapno'y bagakken ka. Nabayagan akursonada ka. Alis. Ha? Ladingitag. Ngamyak kayaten nga ilimad ti pudno amarikriknak. Ay ayaten ka. Alis. Mark. Day ti pudno alis. Damag ko anasingpat ka abalasang. Iso asaan akon nagdudwa nga imay. Tapno agdato nakken ka. Sapay la ko ma. Tadanam namakken ka. Alis. Kastaya, di nagasat ka. Tas ikagayam ti ayatin na. Friend, Jack kaya't amadadaal ti panaggayam ta. Isa di ka madanagan. Jack to aklunan ni Mark. Oh, nga ta. Naglakat iag sao, alis. Ha? Ay, adapay gayam pa alis. Aglabaak, agluto, agdalos, ganda dumapay. Uri agawid ka pailaan. Ay, no kayat mo. Tulungan ka kadagiti trabaho ni ti balay. Saanan? Thank you laangan, alis.
Naimbag nga oras mo, Freya. Adda ka din ni manang mo, Abeya. Ne, apay, saan na nagpakadakin ka, manang alis? Kat no nagpa-Manila itay bigat. Anya? Anya taramidin na iti Manila ngay. Ay na, mapan ka no agtrabaho iti may sa apaktorya. Iserrak ti kasinsin me. Ay, kasta ya. Ay, apay ngay asa na nagpakada kanyak. Naglokon ni manang ko. Gayem na ka, ngam di na ka pinakaamuan. Awagam tulaangan. Ay, uwan. Agyaman na ka. Ay, sorry Awan nga minload ko. Isuasaan ka na i-text. Unay ka matan, friend. Pinanawan nak matan. May kawa aklakit tiniti kaawan mo. Sana bali Taadamot ni Mark amang liwliwaking ka. Ha? Ni? Bye! Apay nga nagbalin mo tan akas dyan ni Bea kanyak. Ay, may papanlakit di ka ni Mark ti pagkaskas dyan na. Basol ko ka di. No agayat ni Mark kanyak. Yakon pagawidan ni Mark ijay balayda, basang. Ano ti sulisog ijay lugar da. Nabiso dagiti kasinsin na, kun barkada na ijay. Isungsung da nga agbisyaw. Isungay nayabaklangan dito'y lugar tayaw. Kasta ka di, Tata Pijong? Amaw, talaga na singpet ni Mark. Nagagayt, no da kayaw ti agkagasat. Ay saus, masiguradok nga awan to ti pagbabawyam. Tata? Agbagay kayo pa'y. Tanataer ni Mark, kun napintas kamay. Napipintas kun gwapon tulakit din dagiti agbalen nga anak yaw. No da kayo ti agkagasat. Hi, friend! Ha? Bea? Ala, imbag man ta nagawid ka. Sumra ka Thank you, friend! Ala, pimintas ka Oh, talaga? Thank you, manan. Aywan, pasensyakan iti kalabas Aklunak, nagsakit tinakom ko idi naamwak asika ti kayat ni Mark. Naupayak idi naamwak ang nagpatinggalagayam iti elementarya day jay Mark. Ha? Kan, ada kadwak asimang pet sika. Asino? Ni Jude, ada iji balay. Asino Jud? Nobyok, professional ji boyfriend ko sika. Anya? Masikuga kon, friend. Ha? Kat, anyat imbaga genobium nga, hindi imbagam amasikugkan. Naragsakan syempre. Di, saan kan nga agsubling agtrabaho iti syudad? Saanan? Di na kon palubusan ni Jude nga agtrabaho. Agkasar kayo ka din? Wen, ngam no next year pa'y. Tama kumikom ni Jude iti trabaho na. Kasta ka di? Katsika, kumusta kayo matan kini Mark? Inaklon mo ka din? Adamatan na pasamak iti nagbaatan nyo? Masikok ka kadimatan? Grabe ka, Mat. Advance launa ti panunot mo, Bea. Jack pa inaklon ni Mark. Ala, pakipot ka launay mat. Ngam, anya nga iti masakbayam no iso ti pakiasawaam. Kat awamot na talagad at trabaho na. Makikon-construction mat lagayam. Kwa? Hay na, mairamraman kan tulakit di nga agrigrigat friend. Naimbag kanyak ta professional ti pakiasawaak to. Ay na, agyaman ak alis. Kunakla no awan gasat ko kinkan. Nakitak no kasano ti regget mo ang nagdaton kanyak, Mark. Sigo din nga da panagayat ko kan ka. Ngam, Jack la impadlaw.
Ta pinaliiw ka pa'y nga imo na. No pudno mo't lang ayayatan nak. No pagpatinggaan ti kinaanos mo. Dinto agpatingga ti kinaanos ko ken ka Alice. Alice? Agkasartan? Ha? Nagpardasan ngay? Wen, tapno makabukultan iti bukod ta a pamilya. Alice, ikasarkan. Kablaawan ka, friend. Ngam na imbagman, taada ginastos ni Mark anang ikasarking ka. Kat construction mo laang. Ha? Ay kwa. Manumat latis wildo na iti pa nag-construction na ngay. Nagtitinulungan da nga agkakabagyan, Beya. Timulong pa ni Uncle Pijo nga ulitag na. Kastamutan kadang iti dadakkel kang kakabsat na. Ay, piman mo't, Mark. Ngam no syakto ti agkasar, ay sos. Bongga. Saan lakas to'y kasimple, friend? Ha? Di mayat. Naimbagkan ka tadakkel sa tisweldo genobium. Wala! Kaano kayo nga ron nga agkasar ngay? Dakkel mo tanta sikog mo. Mabiitan! Isaganaan mi ngamin anaimbag. Tapno ing grande ti kasar mi. Bongga! Mark, Alice, itatagasawa kayaw. Nasaysaya at nuadda ka bukbukudan yu abalay. Uncle, awan pa'y mat. Yak pa'y nalpas anag sao ka anakan. Ha? Ikad kon ti balay kaw ijay lugar may. Tawan metlat ang nanaad ijay. Da kayon ti mang tawid iti dayjay. Tawan ket nga rod ti asawa ken anak kaw. Sisya kon nga agbibiyag. Agawid kayo ijay. Taag mula kayaw ijay. Wenno agtaraken kayo iti baboy no isaw. Agyaman kami, Uncle. Agyaman kami, Uncle. Mala, agsingsingpet kayo ha? Agbinadang kayaw. Itirigat ken ginawa. Sapay kumata ang nanayon to ti kinaragsakyaw. Anak kaw. Mark, nalawan sa unay ti araramidam akulungan ti baboy. Wen bakit? Tanayunan tanto ti alaen ta buryas. Ala, kaimaan ta nga taaya tagtarakan iti baboy. Awan kastay padasen bakit? Mariknak anapintas ti agbaboy ditoy. Taado ti danom. Iso adi ka madanagan. Saan ta amalugi? Basta giddanan ta iti kararag. Taamok nga dantulat ta kaasi ni Apo kadata. Bakay. Agrubwat ka, bakit? Ken rubwat ametten dagiti anak ta. Mapantayo ijay lugar da Uncle Pijaw. Ha? Apay, Mark? Natay ka nun, Uncle? Anya? Ala, anya timpatay na ngay? Nabangungot ka na. Ti amok. Amangan no naatake. Tasigo din nga da sakit na iti puso. Mark, kaanakan. Tagay sikat ikadkadwa ni Uncle mo apichong. Sika nga rod matang timang tawid dito'y balay na. Ay wanam to'y balay na awan. Naimbagla pakidagdagusan minukas dyan nga umay kami dito'y. Ha? Agyaman na kanti. Nagsasaritaan min ngagkakabsat ti may papaniti ay tabanag. Kat nagnunumwan mi asika timang tawid dito'y balay na. Total, adan kabukbukudan mi balay. Kan man manumot nga umay kami dito'y kaanakan. Sige, ante. Kat agyaman akmanan. Makipagladingi tak, Alice. Natay matgaya man ni Uncle Pijong. Ha? Beya? Ay, agyaman naktay may ka. Nabayag adi ka nakit-kita. Kat kumusta? Long time no see. Kimutong ka
Uwan nga rod. Ikot-kot tungkol sa tirigat, Alice. Nabayag saan ka anakit kita Tatunggal ag bakasyon kami idi dito'y katawan kamat. Uwan. Ta nagsubli ak ijay Manila. Ngam nagawid akon. Tsak kayatan ijay. Kat, kumusta kayon ija asawam? Nabayagan nga awan kami. Apay di mo nadamag aya. Nakabalod pa yun. Ha? Kastaya? Ala, jak na damag dayta Apay nabalod. Gapo iti droga, friend. Isumala di nak maikasar idi. Tas si aasawa gayam ti loko. Aniya? Kinapudno na. Duan dagiti anak ko. Ti ama ti may kadwa, nagsina kami matlaang. Aniya? Apay ngay? Babaero matlaang Adamat la asawa na. Apay nga taakas yu tigasat ko, friend. Naimbag paiking ka. Tanapintasan ti biyag yung agasawa. Damag ko. Anapik sa tinegosyo yo. Ababoy ijay laon yun. Ay na, ananusan mi at ikas tabag biyagan. Tawan mo't na ilapas mi akurso kan ni Mark. Una, ngam naggagat ni Mark. Nasingpet. Nagasat ka, friend. Makapaapal ka. Ngam syakmatan. Nagkas ang tinagbanbanagan ti biyak ko. Ay na, saan pa naladaw ti amin, friend? Kan sana bali, taadadwang anak mo. Isuda tagbalin nga inspirasyon kan tibker mo. Di ka mapukawan itinamnama. Pakawanan na kumaalis. Ngamin, tinagtagibasit ko idi ni Mark. Ngam adayo gayam anagasgasat kang syak. Ngamin, nakatumpong ka iti nasingpet kan nagagat nga asawa. Pakawanan na kuma. Ala, awan kanyak day giant friend. Lipatan tan tinapalabas. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Nanang, pakibantay man pay laeng to'y duang apo ko yo, tas umrekak iti trabahok. Day, apay, nilakay mo ngamin ngay, ame. Ay na, kasangsangpet na, nabarbartek, nakaturugan. Di naman maaw-awer dagitoy anak min. Ay una yun ti asawam. Sige, bantayak dagita pukok, anak ko. Ala, mangan kayon, apukok. Kanan yun dagita linutok a bananak yo, Nanang! Ada kayo? Nanang! Adda kami dito'y kusina. Umay ka dito yan, sita. Ay na, naladaw akong iti trabaho ko, nanang. Umay kumampay iba titi anak ko diti balayo. Tanagawid manan ti paraw-awir ko. Kahit dagitay diaper na ngaya pagsukatan na. Adda amin dito'y bag, nanang. Pati tigatas na, adda amin ditan. Kuntay agas na gayam, pag tumarin yung tuman, tanay. Diyak nasango a pinatumar itay. Nakasurat di tatay sukat ti inuman na. Agpanatang ngamin to'y anak ko. Ala, yag mo nga rodan tamapan kan. Maladaw kan iti trabaho. Ay nahagyaman nak. Napaturog kong dagiti apukok. Ay nasakit ti sikat ko Ay, kasano, tumanaray dagiti apukok. Makabannog mo timang sursurot kadakwada. Tamang ano tila papapananda.
Sapay ag surusuro met amag na to inaudi nga anak ni Amay. Masapol abantayan na naimbag. Ay, kasla ka ano laeng idi ubing dagiti anak ko. Kastoy damot laeng ide. Naalikotag da. Imalamot la dagiti anak da kadakwada. Bakit ka talaga anta da po ko kon. Ay na, sapay la kumata dumakkel to anasaya at dagiti nga ubing. Kan adda pa nagbuteng da iti apo. Sayang, tasaanan anak kita da iti asawak dagiti apo ko me. Kasta unay kumaragsak na itano si bibiyag pay. Hangam natay matan. Ala, iridap ko man paya. Gundawayak ti pan naturog dagiti apo kok. Ala akong dagiti anak ko, nanang. Sige anak ko. Pinakan ko idan tan nasapa ka nagluto itay. Adto'y ti siupaw yun, nanang. Tangdan nyo anangaw awer iti anak ko. Ay na, tangdanan dak pay laeng. Saanan amasapul day tatangdan. Alaan nyo kit din. Naimas a siupaw day ta. Nangina pay. Nagyamanak nga rod, anak ko. Inalan ni manang dagiti anak na, nanang. Wen, sita, kapampanaw dalaan. Alaam ka di matan ni balong. Saan pay, nanang? Dito'y napay laeng. Taada papanan mi kadagiti katrabahuak. Papanan nyo manen aya. Adda ag kasangay akatrabahuan mi. Kat ag pa night swimming kano. Anya, ay nasapay agpanateng dya anak mo. Adamot tay agas na, nanang. Patumarin yun ton atoy. Intik outan kayo iti pansityo. Panglabyan nyo. No saan nyo amay boss? Pamigatan yun ton, ti mabate. Ha? Sige, mapanakon. Torurayan da kon dagiti kakadwak. Nanang. Nay, amay, anyat sang-sangitam. Sumrak kayo kadagiti apukok. Umay kayo. Nagsina kamin iti ama dagiti anak ko, nanang. Pinapanaw ko ni Jebalay tabi naboy na ti panagdenden nami. Nay, apay aya. Agasam, bayat ti kaadak iti trabahok, nangiyawid iti babae Jebalay. Awanan bain at talaga. No ti kinamamartek na maanusak, ngam no ti kinababaero na, jak maanusanan, nanang. Ay, kahit kasano nga ruden nga dagiti apukok. Kabaalak asuportaran dagiti anak ko. Tada trabahok, nanang. Di awanan mga awer kadakwada. Tadya asawam mo ti paraw awer kadakwada, idey. Da kayo pay laang nanang. Ha? Agpakpaka siak, nanang. Awanan ti sabali am asitgak no di da kayo laang, nanang. Tano man ang danak pay laang iti paraaw awer. Awanan ati mabati iti swildok. Sapay adupay la ti babayadak alun ko, nanang. Katala Sige ta siya kung ti umay ijabalayaw. Ta ijay ton ti pangibantayak kadakwada. Tapno saan ka na mabannog amangyag kadakwada dito'y balay. Saanan, nanang? Asidaglaang mat dito'y balay. Yag ko lat ta ida dituyan no ipabantay ko. Sakon tumat la dagasan inton malpas ti trabaho. Nanang, jakon inawat jayaya ti anak ko. Taapay nga'y anak. Marmara po kaw tumulaang. Awan lakit agawid. Kanayon nga awan ijay balay. Iso a pinagawid ko na. Kahit ada nga rodan na alam asabali nga agbantay iti anak mo. Awan, nanang. Adda kayo mo'y. Ha? Imbis nga itangdan ko iti yaya. Itid ko lakada kayon Da kayon ti swildoak, nanang. Basta awirin nyo ti anak ko. Ay na. Bye-bye amon day ta sweldo. Tadyak mo't agpatpatangdan. Sa bagay, tulong yung maten akanyak. Ta single mamakot nga rod. Sisyak la amang supsuporta iti anak ko. Basta kita ton ti sumaron no apakirelasyon. Pilyam ton anaimbag. Pilyam day talaga amang itakderken ka anak. Wan, nanang. Addan leksyon ko. Saanan ang maulit day jay. Trabaho kun ti anak ko laangan ti ayan ti atensyon ko ita.
Nanang, awan aramidan nyo ita? Aglaba ako maaka dagiti mureng ko. Taawang matrabahom ita saan aya. Wen nanang, ngam unaan nyo man pa iti umay aglabay di balay. Ha? Jak masango ti aglaba nanang. Umay da kami man pa ilabaan kadagiti apo ko yo. Kayat ko ngamin ti aginana. Katuan ah. Nanang, awan papanan nyo ita. Ah, Ayabak ije balay ni nanang, sita. Umay da kami ilabaan. Ije kumapay balay ti papanan nyo, nanang. Tanaurnong dagiti murang may. Awanan usaran may kini baby. Anya ka matan, sita. Siyak ti mo na nangayab ka ni nanang. Urayam mo't ati batang mo. Anya kamutan manang ami. Sikalat makaadadon ang mga ayab kini nanang. Jak pa'y makasingi dun. Ay na, sita. Italaang ayabak ni nanang. Kanayon, kunamkit den. Saan nagaputa si kati inauna? Kat si kaakanayonan ti matungtungpal. nalaala. Saan kayo nga agsubang, ame? Sita. Ay, tangay ni manang mo nga ami ti mo na. Iso ti mo na papanak. Sumarunukan taon, sita. Ay, wanan anya nga rod ngay. Di kay kadyagap apa. Dudwa kay lang aron nga agkabsatan. Rebeng na agsinakit kayo. Saan kat akasta? Numabalin la agudwa ag tibagik aramidak. Tapno awanan tiriray. Lumabasak pa Nana Marta. Nay, siga magaya Mariong. Sige lang, baraw. Nakita kayla itay agsapa ijay balay da ami. Ita, adda kay mat dito'y balay ni Sita. Wan man, baraw, tawa naglaba iti kawusda. Makumikum da mga ngamin ngagpadpada. Nagswerte at talaga dagiti anak yun, Nana. Tadda kayo akatulungan da. Nagasat da. Tadda kayo pa ilang inada. Sa nakas kanya, anasapa na ulila iti amakan ina. Nala, sana balay. Tanaparaburan kamot iti nasingpet nga asawa, kan dua nga anak, barok. Day tamat ti pagyamyamanak iti Diyos, Nana. Naayat at talaga ti Diyos. Nayunan nyo pa jay dua nga anak yu Wen, Nana, masikog ni bakit ko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat Mayat adong anak. Sana balit natalgan mo ti trabaho yung agasawa. Ure aganak kayo itado. Ta sigurado masuportaran nyo. Orayos to tay talawin no upat, Nana. Nay, nadisturbo kung ti panagsampayaw. Sige, panawan kayo pa'y, Nana. Sige lang, barok. Nasingpet at talaga day tao. Nanakam pa Kantunggal makita makiistorya. Kailiw na siguro ti pamatag ti maysa nga ina. Tanasapamot ngamin anauli lapiman. Naimbag ata dalat tamo ng tulong kan kuana. Iso anak kaadal. Kat ita mayaten ti biyag na. Nanang, adaman trabahok itan. Umayo ibantay dagiti apo ko yu balay Di kay agdigusan. Ijay to balay ti pagdigusan yon. Sige, ame. Nanang, ti anak ko, ti bantayaw. Inyag kon dito, inawit kon dagiti diaper kan gatas na. Siyak tim mo na, sita. Si kalaakanayo ng ti papapanan ni nanang. Jak pa'y masublatan. Tabukuda mo ti inatan manang. Naimbaglakin ka may sa ti anak mo. Siyak ngay, duwada. Nala, di kay man agsubangan. Mala, ibati mo anak mo, sita. Ikuyog kun ije balay damanang mo, ta ije ti pangawawirak kadakwada. Ay na, kasla ka ano laang idi babasik dagiti anak yu kan ni sita niya may. Ita dadakkel dan. Aggraduaran iti elementarya ti inaudi nga anak mo. Wan nga rod, nanang. Nga mapay nga da kayo? Anyaman ti masapul yon? Ay awan. Umay ko la pa siya rin dagiti apo ko. Nga makumikom dan samot. Wan tagbasbasa da iti leksyon da.
Imbagak nga agbasa da. Di yu disturbuan ida. Tapno ma-perfect da ti exam da. Wen uray buy-buya aglat ta idan ang agripripaso. Agsubli kayong tulangan inton saan da abisi, nanang. Agawid kayo pay laeng. Sige nga Rod, anak. Naimbag nga oras mo, Sita, anak ko. Apay, anyat masapulyaw, nanang. Ay kwa. No kwarta ti masapulyaw, awan kwarta, taado ti binayadak. Kasuswildok nga agpaysaw, ngam nagdiritsawn iti utang. Akwa, sana kwarta ti gagarak. Umay ko la kumailiwan ti apukok. Di mumut ngamin ipasyar ijay balay. Ay na, busy iti cellphone na. Di na kay lamasango akasarita dayjay. Ha? Agsubli kay ito maminsanan, nanang. Sige nga Rod. Mapanakon. Manuti ka sa pulan nyo, nana. Uray duwagasot laeng, barok. Bayadak tumot laeng no maalak tay tangdan ko ang naglabakan ni Kapitan. Mabit lang, nana. Adto'y tili magasot. Ay, ala, duwagasot laeng di kabailak nga utangan. Diyak kabailan abayadan dayta. Saan yun abayadan dayta, nana? Libre dayta. Ay, saan Nagrigrigatam mo't dayta a kwarta. Iso abayadak. Saanin, nana? Mas kasapulan nyo dayta. Ngam siya. Ha? Iso adi yun bayadan, wan? Ay na, makasangit hak iti nakarwaragsak ko. Tauray saan ka akap-kapin nayat kalat tamang tultulong kanyak. Nakasingsingpet ka, barok. Kat di kay agsangit Di kayo unay agladingit. Tama kapadakas iti salon at dayta, nana. Mababainak lang amin. Sige, mapaanak ko na. Bendisyonan na ka ti Diyos. Sapay kumata, ano pa bendisyon ti sumangpay ka, barok. Agyamanak, nana. Sige, patuloy ko na. Agyamanak manan. Sige, nana. Ingat kayo. Ay, naimbagpay kat dayta a tao. Taoray saan ko akap kabagyan. Nasingpet kanyak. Saan anaimot. Ay, pudno nga da trabaho dagiti anak ko. Ngamjak mo't makadawat iti tulong kadakwada. Tay rubrubwat ko pa'y lati mangibagay iti kwarta. Barbaraan dakon. Apay nga takas tiyay dagiti anak ko. Jak mo't inim-imutan ida idi ubing da. Nga mapay nga takas tiyay da ita kanyak. Adda nga ta nagbasulak kadakwada. Tapay akas lasanda ka kay kayat. Sumarek kayo, nana. Mangal daw kayo dito yan. Tado ti makan analutaw. Ay na, saanan, barok, kababain. Ay na, awan ti rumbang apagbainan nyo, nana. Kaslainan ti pangibilbilangan mi kada kayo iti asawak. Iso adi kay agbabain wan. Ay, barok. Ala, mapantayon ijay kusina. Tamangan kayo dito yan. Ay na, nagbipintasan dagiti abadbado. O kayo amin ang dagita, nana. Iso na laang, tanaw sardan. Ngamkit de, saan pa'y adaan dagita? Mausaryo pa'y siguro iti mabayag. Ay na, sa anak nga agpilpili iti maitid kanyak, aryong. Kan kayon tupay iti sandal kan chinilas ti asawak. Naimbag nga rod ta, agkasakaan kayo gayam. Ado ti itid na kada kayo at chinilas kan sandal. Ay na, agyaman barok. Kanun gayam. Sumurot kayon to kada kaminton bigat. Tamapan agpa-check up ti asawak. Anyat ipa-check up ko ngay. Basta agpa-check up kayo. Takanayon yung ibaga nga maululaw kayo. Ay, uwan nga road nga gagangay la siguro. Nairwama ko ni ti kastoy. Kabaalak mo't kid di alabanan ti panagululaw ko, barok.
Basta ipacheck up da kayo ti doktor, Nana. Nana, agabrudak iti mabiit. Panawan kayon dito'y lugar tayo. Ay, kasta aya, Barok. Ay, panawan na kami nga rodan, Wen nga rod, Nana. San abale? No kasapulan nyo ti tulong, umasidag kayo lang iti asawak. Di nakpagdanagan. Tadadag iti anak ko amang tulong kanyak. Bayat ti panagkapsot ko, Barok. Ala, sapay la ko mga rod. Tadi na kayo baybayan dagiti anak yaw. Ayat ti kaawan ko, Nana. Ay na. Aguyag kayo, nanang. Aputan nyo mat atang iwat yo. Tapno di kay makaakar. Ay, sorry anak ko. Nagbayag mat day tang uyak yon. Di kay mat laging baga, nanang. Naibos nga minon tay agas ko, anak. Hay, gastos mat day tang agas. Datao la amin ang tagas-gastos para iti agas yo. Kasla syakla ti anak yo. Kasaritak tuman ni Sita. Sublatan man mat ni nanang Sita. Syakla akanayo ng tayan na. Syakla akanayo ng tikamkamangan na. Anya si kalaang, kat kagap-gapo ng mula iji balay idinapan alawas. Una, ngam nabiit lay jay. Sublatan mat nabaybayagan ni balay. Syak amin ang tagas-gastos para iti panagagas na. Jak masangaw, jak mat na maasikaso no iyag mo iji balay. Ado ti ar-aramidag. Uray syak, adumot ti pakakumikumak. Agpada tala abisi. Isu ang makitinulong ka kumamat. Basta sublatom ni nanang. Period. Sita, yala anak man iti danom. Nasakit ti sa akakamag na. Unay kayo matan, puro inyawat amin akasapulan nyo. Amo yung agrubrubuatak, taktakan dak. Ay, sige. Siyak tulat tangarodan no madamdama. Ikarigatak ti tumakter. Barang pumipi at ti sakit ti sakak. Kasta tulungan nyo ti bagiyo nanang. Sana kasta tartarak na nyo kidin ti sakit yo. Labanan nyo, nail-il kayo launay ngamin. Saan mat, Sita? Nanta kasaritak man ni manang amay. Tasublatan na kayo mat. Manong aldaw yun dito'y balay. Batang namatan ti mga sikaso kada kayo. Nabayagan ni nanang dito'y balay. Sublatan mo na. Ay, Nabayagan nga. hanyang dagiti anak Ipasublat mo ko. manan. Asikas mong paimot Awam mati amok ang nagkurangak kadakwada. Manjak mo Ngamuape akas la sa bali at tao, ti pangibilbilangan na kanyak nga inada. Dita ka man langan. Basta dito'y pailaang ni nanang. Hindi ka pigpig sa akpay dagtrabaho. Hindi babasit pa dagiti anak da. Akasapulan da ti mga wawer ka dagiti anak da. Dandan ipaginagawan dak nga ayaban iti babalay da. Ngam ita tabakot akon. Awanan baal ko kan masaksak kon. Kasla basura matan ti pangibilbilangan da kanyak. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot dagiti anak ko. Patpat gaklat ta ida, nga uray kasta ti ugali da. Anak ko lat ta ida, ta nagtaod da kanyak, apo. Iso apakawanam ka di ida, ta di da amo ti araramidan da. Lawlawagam ti panunot da, Diyos ko. Ay nakakamarta. Unayin ti kasta langam. Anda kang agpaiso dito'y balay ti anak mo. Kaslasaan ka matamas asikasaw. Okay lang, kakais ko. Makumikum da ngamin. Ay na, amume ti mapaspasamaken ka, kaka. Pagpinpin na saan da ka dagiti anak mo. Di da kayat ti mga sikasuken ka. Naimbaga,
tadulat tamat dagiti nayat at tumultulong ka, kaka. Kas kumakadaaryaw. Uray adda ni jay abron ni aryong. Adalat ti asawa na amang ta di titulong ka. Un nga rod, nagsaya at nagijay nga agasawa. Wenno, kayat mau, takuyogan ka mapanitiahin siya. Ngayon dagiti babakait ken pada kalalakay. Awan metlat mangas asikaso ken kaditaw. Saanen? Bakit akon? Umadanin ti apit ko, kaka. Kastoy kon. Jak kaya ti maisina kadagiti anak ko. Jak kaya ti dapanawan, kaka. Manang amay, umayak man. Nay, sumrek ka, sita ading ko. Ada kilaban yaw, mabisina. Awam bagas ko ni balay. Adda, umay ka tamangan ka. Apay, saan aya asimang pa di anak mo? Awanan, saan anagaw-awid. Linaksid-naksan nga inana. Tanukas di nga awagak. Tanak, disturbo akano. Ado perek-rek na kung dito'y bagik manang. Adun ti sakit ko. Agpadatan gagangal siguro ti bumakat kabagis. Anyat si dayo nga kabagis. Bulalaw, sita. Ala, umay katamangan ka. At dapay mo, tinabate. Saan man natila bakpakanan nyo dito balay, nanang? Ta sana da kayo tagas-gastos ditoy? Ha? Ay, uray saanan manang. Saan akon amangan. Umay ka ta ijay tarwar nga agsarita. Pasensyakan iti anak ko. Amom mo ti ugali na. Uy, nauray ti anak ko. Kasta laang ti style na. Kanayon nakpay abukawan Ay na, agpadata kabagis. Uray ti inauna nga anak ko. Kasta ti ugali na. Ay na, napipiyapay adya inauday ta nasingpot kanyak. Ngam jay inauna. Kanayon nak abukawan. Kanayon nak kaungtan. Kasla saan nga ina, ti pangibilbilangan niya kanyak. Malagip kula ka nga raw tayo dinanang kabagis. Ha? Makonkonsinsya ak. Tunggal malagip ko, ti kinauyong ko, idikin ko na. Agpadata kabagis. Uray siya. Tunggal malagip ko, ti tratok iti daydi inata. Kasla agkupit ti barukong ko. Pagbabawyak dagide. Kabagis, karman samat kadatan ti kastoy ama paspasaran ta ita. Nabalsan ta iti saan anasaya at atrato ta iti daydi inata. Ay, wan siguro kabagis. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan iti daydi nanang. Ngaman yan. Tawan matan iti pudirta, sita. Nanang! Pagkawalan na kami kuman! Kasi ti kanayon ang maibaga, noan niya ti mulam, isunto metlaeng ti apitem. Kandi mo aramidan, iti padam a tao, ti di mo kayat nga aramidan dakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag,
Ti Tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag Ti Tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag Ti Tao. Celine, bumangon ka ditan, anak. Ingkamanganan, nalpas kami nanangan kan ni Papam. Celine, iha. Mga anak tulatan na mabisinak, mama. Panawandak ko madito'y silid ko. Kaya't ko tiag may sa. Iha, manungal daw akasta ka. Malanglangan na muntimangan. Manmano ka lang arudan amangan. Maladla daw pa'y. Amangan nagsakit ka, anak ko. Mabalin ka di, mama. Di yu dagdagan ti pan nakariribok ko. Panawandak ko maditoy. Diyak kaya't dada kasarsarita na. Please, mama. Oh, sige. Basta yung kantong arod manganan. Tane, aldawan, iha. Adora, madanagan na kiti anak ta. Saan amang mangan? Wan nga ron, masyana kan Juana. Nasakitan iti husto, gapo iti panangisinan tinobyo na kan Juana. Oh, saan na asininaan tanak ta? Saan la nagparparik na iti manuabulan? Tanya pa'y lati panagkunam di tangay. Sininaan na na. Dinan pagan ano ti anak ta. Iswasaanan ang nagparparik na. May salang ti kayatasawan day ta Elsa. Isu nga awanan ba inday jay alalaki. San langan nga agpakpakita pa'y kanyak. Tamangan nuan niya pa'y ti maaramid ko kan Juana. Okay. Bye, tita. Celine, iha. Asino jay kinasarita mi ti cellphone? Tina ni Ruel, mama. Kinumustak ni Ruel. Kat adda ka nun sa bali a babae a kadandan na ija abroad. Aniya? Nagsakit tinaramid na kanyak, mama. Pinagtalka kiti husto. Imbuhos ko amin kan kuha na panagayat kan atensyon ko. Nga mapay alinukunak. Apay, mama. Ala, husto, hindi ka nagsangit, anak ko. Saan narumbang nga sangitam ti manangal lilaw at tao? Kan sana mapagtalkan. Saan nga iso ti may bagay kan ka, Celine? Iso ngagpatibkar ka. Di ka unay agpailuyo si tiladingit mo, iha. Lumaban ka. Sumra ka kiti trabahok. Sana bale. Tawel ka maklat tayo sa opisina. Nga ure aduuna yan tilangan ko. Naimbaglakit din ta nasing puti boss ko kanyak. Husto da mamakan papa. Saan arumba nga agpupukaklatan dito'y balay. Kapula ang iti lalaki. Nang runakat na panagnagakon at talagang insukat na kun iti sabali ni Ruel. Awan mabalin ko. Tulungak tibagik ang makamove on. Tapno saan ang maapektaran ti salunat ko.
Aday tanti taxi. Taxi! Hello, Celine, my friend. Kumusta kan? Ay na, kailiw da kan dito opisina. Okay ka ka din? When, Amelia? Dapat lang nga maging okay kan, Celine. Ay na, kimutong ka. Nagdakkal ti imrasam, friend. Ay, gaga nga itinag-diet, friend. Nag-diet ka dyan. Ay na, namiss da ka talaga. So, welcome back, Celine. Agyamanak, Amelia. Dito yan ti pagurayak iti taxi. Adumot lahat ti umay dito yung abanda. Iso nga agurayak dito yan. Kung naktumot nga da taxi nga umay dito eh. Para! Agawid kayo ka din, ading. When, Manong? Sige nga rod, ading. Puray ta kabisadok ti balayo. Ha? Siyak ngamin ti kanayon a paglugluganam. No sumrek ka iti trabahom. Kino agawid ka, ading. Iso akabisado kon ti balayo. Isumutla akasla familiar ti rubam kanyak, Manong. Siyak gayam ni Jake, ading. Sika, anyat nagan mo. Celine, Manong. Elsa, asino jay kanayon amang suksukon kan mangitultulod kan ni silin dito'y balay. Ne, adaya. Kanayon mat nga taxi nga agawit ti anak ta. Isong haruday jay ti mangitultulod kan kuana. Kasla nasingad damat iti tunggal maysa. Tanagbayag dapay nga agsarsarita iti unag ti taksi. Santo bumaba ti anak ta. Hamam mo na la siguro Wano saan gayam na. Amo matanda anak ta. Ado nagiti gagayam na. Hasta nga tanga agpaiso. Ang amtap no mamunta di damagan tanto kan kuana. Good morning, Amelia, my friend. Uy, naranyag ti rupam ita simrak, Celine. Kahit ka di asawan day ta, naka-move on kan? When, Amelia? At dan sakit di man ang inspirasyon to gayam ko Apay inaklon mo tay kabarbaro asutor mo? When, Amelia? Oh, talaga? Ay na, naimbag ka pa, sana all. Ay na, napili ka nga unay kadagiti agar-aram kan ka. Iso ngaging kiita, awan pa'y nobyom. Mabuto nga, friend. Sa anak pa'y anak kasaga na amaking inayat. Nga madamag kumanlaang. Ay ayatom ka di DJ a taxi driver? Unay-unay, Amelia. No kasta, talaga analipata mo anaming pinsan ni Ruel? Owen, friend. Inaklon kong tigasat ko kan ni Ruel. Sa bagay, rumbang laang alipatong matan. Tain sukat na kamatgaya man iti sa bali ije abroad. Kat, amo ka din dagiti dadakkel mo? Saan pa, friend? Ngam talaga plano kung timangyam amo ka ni Jake kada mamakan papa. Mabainak asumango kadagiti dadakkel mo, Celine. Ngamin, awan adal ko, taxi driver laang. Idinto ta si kakat profesional ka. Man nakaawat da mamakan papa. Sana may basar iti adal ti panaginayat dagiti masagnan. Basta lakit din na pudnuda iti tunggal maysa. Celine, Isong agsagana ka ha? Yam amo ka kada mamakan papa. Agawid ta iti balay mi. Hello, iho. Si kagayam ti ibagbaga ti anak may anobyo na. wan tata, naimbag nga orasyo. Kastamat baro. Taga dito'y kakadimat laang.
Saan tata? Agab-abang ak ijay sintro. Adayo dito iti lugar mi. Kasta ka di. Kat pagyamanan mi ati idadateng mo iti bihag ti anak mi, baro. Tamanipod na gayan ayat kayo. Nagsubli ti kinaragsak ti anak mi. Amumat siguron tinaglabasan ni Silin, baro. Uwan tata, naistorya na kanyak day ta. Nasaya at no kasta, rumbang lang agbalin kayo nga open iti tunggal maysa. Takasta ti pudno nga gininayat, awan ilimlimod da iti tunggal maysa. Kasanungay dayjay, Ador. Taxi driver mat kayam tinobyo ti anak ta. Kat anya ko ba, no taxi driver? Anyat problema iti dayta. Kwa, kasla sandang agbagay. Profesional ta anak ta. Idinto ta jay nobyo nakat high school graduate la kanukayam. Kuna ni Silin. Apay, Elsa, masapol aya professional ti agbalin anobyo ti anak ta? Diuray man sana di adal basta na diskarte ti biyag. Nagagat nga agtrabaho. Diuray man di adal ti pakirelasyonan ni Silin. Nulukwen wenno panawan dan tumatlaang. Ador. Kita man tinaramid ti sigod akayan ayat na. Di adal dayjay, agpadada a professional. Nga maniya tinaramid na. Pinasakitan na ti anak ta. Agyaman takit dia, tadimtang ni Jake iti biyag na. Kat nagsubli ti sigod a kinaganaygay na. Sa bagay matkit di, husto ka, Ador. Sapay la ko mga runtag na nayunan, ti kinaragsak ti anak ta. Hello, honey. Amok ngawan biyahem ita, isong imayak. Agpada ta arrest day na ita. Ha? Ni, sika talaga. Pabigla-bigla ka mat. Hintiks mo kumaa nga umay ka dito'y boarding house ko. Tapno nakadalusak pa eh. Kababain. Nagrugit dito'y dagus ko. Ay na, isong aron nga imayak, tasyak tagdalos dito'y dagus mo. Anya? Kan talaga adya kon impakaamo ti umay ko. Takayat ka sorpresaan. Sika talaga. Ala, sumrek ka nga rudan, honey. Aday ta, nalaba akong nagitimuran mo. Nakadalusak pa yan dito'y dagus mo. Kan nakupin kong nagitili na baak. Napintasan ti buya to'y dagus mo, honey. Ay na, nakababain paikit din kin ka, Silin. Nabit ta pala ang agayan ayat. Ngam kastanter aramidam. Imbis asyak timang serbikin ka. Tanakurapayak laang. Saan ta baliktad mat? Paset ti panagayat ko dayta, Jake. Kastaak ngamin nga agayat. Ibuhos ko amin nga atensyon ko iti ay ayatak. Agyamanak. Nakadungdungo ka. Agyamanak mo, Jake. Ngamin, gapukan ka. Nagbali na ka naragsak. Sikati amin ko, Jake. Honey, rumarta. Ha? Papananta? Intag pa siyar. Di ka madanagan. Siyak ti sagot. Siyak ti gastos, honey. Amelia, kita man na napintas matlalay ti Arelo. Wow, nagpintas si Lynn. Nangalaang. Ginatang ko, syempre. Ha? Ngam panglalaki mat day ta arilo. Apay nga saan na pang girl ti ginatang mo. Sana para kanyak daytoy friend. Para kan ni Jake. Anya? Sorpresa ak Ginobyo. Nakita ngamin daan Arelo na. Madlaw ang nabayagan day sa Arelo. Ha? Kasta ka di? Kat, nasaya at a friend. Tangay si kati addaan. Awan dakas na no si kati mang regalo iti nobyom. Wan
Kasta ti kinapatag ti nobyo kanyak. No amok nga awan kan kwa na, ipaay ko, basta kabailak. Sika talaga, mahilig ka amang sorpresa silin. Kasta nga minupatpat ti tao, honey. Kandi ka kumagbabaino da ka sa pulam. Nang runa no may papani ti kwarta. Ay san dinak ikan iti kwarta. Tadamat panggadak, silin. Uray basit ti kitak iti panagmanmanihok. Umdas matlat ta pagbiag ko. Kat makatultulong ak matlat ta iti pamilyak. Nga uray kaskasano. Amom, kaya't ko amam-amo ti pamilyam. Ha? Kaano nga tamat amamit ko idajik? Nayam-amukan kada mamakan papa. Kaano nga tamat ti panangyam-amom kanya kiti pamilyam? Amkwa, madanon tulat taday ta ka nito, silin. Napanandya anak ta, Ador. Jak nga minasangpetan diti balay. As usual, napanmanan iti D'Agostinobyo na. Agpadada nga awan trabaho na ita. Apay ngaya kanayunan na matan ti mapan ijay. Jay nobyo na kuma at umay diti balay. Napan na siguro manan inlabaan jay agpalin amanugang ta. Di mo nakita jay in my din na iti Facebook? Madama ti panaglaban na iti D'Agostinobyo na. Maturog nga tamanan ijay. Alilaan dan samat tanda anak talakay. Si kakit di mat. Pasat ti panagayat ni Silin ti aramidan na. Imposible matibagbagam. Kasla na sing patmat ni Jake. Anyat utang ay. Ang apay no pagkasaran ta idan. Sakbay nga agsikog ti anak ta. Awan pa'y matibagbaga da akasar. Iso nga ron adatan ti magibagay ti dayta, Ador. No talaga matla na no iti anak ta. Ikasar na pa'y nga umuna ha. Sakbay nga ramidan dati kay kayat da. Urayan ta. Ngay suda ti magibaga iti dayta. Baka. Anya ti diskargada di tatrak, silin. Kagawaam diti dagus mo, Jake. Awan nga minaref kan TV dito eh. Iso nga gatangan ka. Ala, nakababain unayin kan ka, silin. Jakmat agpagpagatang, winog daw dawat Nagtao diti pusok da kita. Iso di ka nagkadkad. Kasi ti kanayon ko nga ibagakan ka. Basta ti panagayat ko amin da kita. Kan adto yo. Inggatangan kay ti baro a cellphone mo. Nasa ngamin kanyak iti na minsan nga aghahang ti cellphone mo. Ammo ka nabayagan a cellphone dayjay. Jak mo, no kasano am kasubad ti kinaimbag mo kanyak, silin. Ngamin, nakurapayak laang. Awan kinabak ng amay karit ko kin ka. Sa anak mo't nga gurure iti subad dar aramidag, Jake. Basta pakaragsakak da ito'y ngar aramidag. Silin, friend. Nabayag kayo matan nga agayan at kini Jake. Apay, awan ka di pa'y plano yung nga agkalaysa? Saan ka di pa'y nga ibagbaga ni Jake ti pa nagsimpayon? Panagkunak. Kaya't nan nga agkasar kami. Ngam mabain la siguro amang ibaga. Tanalapit, awan pa'y urnong na. Anya? Ngam adan planok may papan iti kasarmi. Ha? Planong? Anyat kahit mo asawan? Si kalaang ti agplano? Sana pa nang tagibasit iti nobyok. Ngam amok nga awan pang ikasar na kanyak. Takanayon na nga ibaga nga awan urnong na. Iso a sorpresaak. Ha? Anya manin a sorpresa dayta, friend? Kasapulak ti tulong mo, friend. Jak kabailan nga ramidan dayto asisyak. Iso kasapulan ka, Amelia. Anyat aramiden ta? Siya kun ti mangiset iti kasarmi ka ni Jake. Kat
igastusak dayta. Anya? Adda ayamat kasta? Di mo pa kaamuan tinobyom? Maipapan iti dayta? Saan, Amelia? Kat, dagiti darakkel mo, isikreto mo't kadakwada? Wen, si kalaang din nang ibaga akiti daytoy, friend. Ala, friend, kabut-butang samat daytang aramidom. Ang mga nugumura dagiti darakkel mo king ka. Saan? Di ka man tanagan. Siyak ti makam mo. Basta kidawag ti tulong mo iti daytoy, ha? Pangaasim ko, ma. Sige bahala ka, friend. Ay na, imagine kung ti jar tinobyo, kinton kaldawan ti kasarmi. Sigurado maragsakan day jay. Silin, Itapay laeng, nakaragragsaka kon. Anyan tulangatan, inton kaldawanan ti kasarmi. Mama, Papa, agsagana kayo. Tainton bikat, imartsada kiti altar. Altar? Anyang altar? Ne, doon sa dimi amo apasamak iha. Mama, Papa, sorry no jak imbagbaga da ito'y. Ngam, kayat kayo asurpresaan. Makiasawan ti anak yu. Aniha? Ne, makiasawa ka ngam apay nga di tayo mo't nagsasaritaan dayta. Rabang na di manon da Jake dito'y balay. Mama, adan na kami ka ni Jake. Okay lang mat sigurang uuray da kami langan tagsarita iti dayta. Isungag sagana kayo. Kat ulitak tagkid daw iti sorry. No ita lang nga ipakamok ti maipapan iti daytoy. Silin, friend. Ay na, nakapimpintas ka di tagawn ang suot mo. Wen nga rod, friend. Thank you, ha? Nagpintas ti pilim a design ti gown ko. Kat, ni Jake, nakasarita mon? San pay? Ngam impa-deliver kon ti bado nga usarin na. Impandan iti dagos na. Ala, jak maawatan ti riknak, friend. Aktiv ti bayo ak. Jak amuno anya ti reaksyon genobyong. Dahito iti maipasigurado kan ka, friend. May salaang ti reaksyon na. Di na mailadawan ti nakaro a kinaragsak na. Gapoy ti pan nakasurpresa na. Celine. Mabit lang, ha? Ni Jake ti umawawag. Hello, Jake? Kumusta? Hello, Celine. Anya ti kayat asawan da ito eh. Ur-urayan da kan diti simbaan, Jake. Umay ka dito yan. Kaaldawan ti kasarte ita. Di ka madanagan. Di ka gastos iti uray senti mo. Siyak ti makaamoy iti amin. Anya? Celine, saan ang mabalin? Anyat kayat mo asawan, Jake. Lading itik, Celine. Ngam di ta mabalin ti agkalay sa. Apay asaan, Jake? Sorry. Ngam, adan asawa kang talong nga anak ko. Anya? Jake, please. Di na kumamadrabagan iti kasta. Agpagpakaasyak. Diyak kaya ti kasta rabak. Puno ti bagbagak silin. Pakawanan na kuma. Agparinto mga kiti sangwanam. Tagbasulakan ka. Tainlimad ko ti amin. Naglibakakan ka. Ngam inayat kay ti husto, silin. Nakasagana ka magtalikod iti pamilya. Para kan ka. Datati agdin na. Si Katipilyag. Panawa kong ti asawa kin dagiti anak ko. Saan? Di mo araminan tayo, Jake. Saan nakabawlan ti konsensyak? No anda marakrak ka pamilya. Gapukan niya. Nasakit na ti anak mo. Ti amok.
Sikan ti pakasarakak iti pudpud no hayat. Ti pudpud no amang ipatagkan niya kitag nanayon. Ang kabukbukunan ka. Ngam nagbintutak gayam, Jake. Pakawanan ako, ma. Silin. Ayatan ka. Ulbod! Sana panagayat na itatay ng lilaw, nak, Jake. Panangal lilaw tinaramin mo. Sana panagayat. Awan asim, Jake. Friend, kasano da ito yan? Saanin ang matuloy ti kasar? Agong ungutan da mamakan papam. Awan mabalin tayo, Amelia. Mabit lang, ha? Kasaritak na iti tao. Kakabsat! Ladingitan mi nga iba ka. Ngamsaan na matuloy ti kasar. Ngamuray no kasta. Saan kayo kumapi nga gawawid? Pagsasangwan tayo tinaysaga na amakan iti reception. Pasensya kayon. Nga mawanan ka sara mapasamak. Sorry kada kayo amin. Silin, friend. Maluman. Agawitan. Itay tapay anak katugaw dito'y park. Umunakan, friend. Sumaruno akto no madamdama. Agawit takitin. Awan kaduam. Kabaulak tagmay sa Amelia. Di nakpakadanakan. Sigurado ka? Ay, noowan la papanak. Saan ka kumaapanawan dito'y? Kaya't ko tagmay sa. Isa panawan nak dito yan, friend. Okay nga, Rod. Sige, mapanakon. Bye. Di ka una agladladingit, ha? Patib karam ti pakinakam mo. Kabaalam day ta. Aglabas tumatlang day ta. Sige, mapanakon. Papanam, iha. Mapanak iti simbaan, mama. Kuyugan kan. Saanan? Makawayasak. Iha. Madlaw alaplap damtag sangit. Irwar mo ti sangit mo. Di mo mudmudan. Isangit mo, anak ko. Sige. Mapanakon. Mama. Diyos ko. Ada ka ni basol ko. Ajak may karkaro. Tapay ka na yun tipan nakapasakit ko. No adaman. Pagkawanin na kumaapo. Si papa kumbabaak ngagkid daw iti pamakawan mo. No anyaman tinagbasulakan ka. Ikan na kumay titibkar. Amang sarangat ka nagito'y mapaspasamak kanyak. Katsapay kumata ka ba lakasarangtan ito'y pagdaldala anak Diyos ko. No talaga ngawanan karbangak nga agayat kan payat. Aklunat. Pilitak ngawatan na ita. Nasakit man. Silin! Sino ti? Silin! Kumusta ka? Ruel. Wen! Siyak na ron! Kumusta ka? Nagapuwak ka di balayo. Kat na ko na damamakan papam. Nga da ka dito simbaan. Iso asinurot ka dito ay. Apaya, sinurot nak dito eh. Anyat, masapul mo. Silin, pakawanin na kuma. Noon nabayag ajak nagparpariknakan ka. Naku na ti inam nga dan kadandanam iti aburong saan ka di. Pinikot na klaan day jay. Ngamsinin na ako. Tajak kayat ti ugali na. Agrorotap na iti lalaki iti biyag na. Please. Saan nagaputawan dito iti ex mo?
Kadkastan ti ibagbag ang maipapankan ko, Ana Ruel. Saan ko apadpadaksan ti ex ko? Agpaiso ti bagbagak. Patyon na kuma. Jack in kasarday di a babae. Tasikati kayat ko apakasaran. Tilin. Pakawanan na kuma. Naamok ka da mamakin papang. Ti may papanitisan ang natuloy akasaryo ko itinobyo. Siyak ti mangitakdarkin ka. Silin. Isublita ko mati na palabas. Isigod alinangan. Ken kinaragsak ta. Sikalat na ti iririyaw ti puso. Silin. Ayayatin ka. Ayayatan ka ba't, Ruel? Silin. Ket, kasano? Ituloy tan ti kasal. Sige. Sikat ti makam mo, Ruel. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.